Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Alifa, Omeka, Tui ni tui, Luve ni Kalou li a tamata, sala na dina, vu ni bula, ko Jisu dua ga. O solia na noqu bula, lesu tale ki vei kemuni, noqu Turaga vu ni bula. Alifa, Omeka, Tui ni tui, Luve ni Kalou li a tamata, sala na dina, vu ni bula, ko Jisu dua ga. O solia na noqu bula, lesu tale ki vei kemuni, noqu Turaga vu ni bula. Jisu noqu Turaga, Jisu noqu Turaga. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Niu dau kaya vei iko mo rosi, ko qai dau dredre ga. Au sa solia tu noqu bula kece me nomu. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Au otiva mai na veivanua. Kauta voli na dodomo oqo. Au mai tauvi iko nikua. Au vesuki tu vei kemuni. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Niu dau kaya vei iko mo rosi, ko qai dau dredre ga. Au sa solia tu noqu bula kece me nomu. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Au taroga lo e yaloqu. Se meu tukuna vakaevei. Noqu dau domoni iko. E veigauna kece ga. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Niu dau kaya vei iko mo rosi, ko qai dau dredre ga. Au sa solia tu noqu bula kece me nomu. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Niu dau kaya vei iko mo rosi, ko qai dau dredre ga. Au sa solia tu noqu bula kece me nomu. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Io, sa dina sara noqu itau, na kila vakacava niu domoni iko. Baleta ni daru sa mai sota rawa tale qo ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Turaga naita Peni Seniasi kei ratou na nona mata ilawalawa, ratou mai tomana, ratou mai dolava tiko kina, se na noda wase ni gauna, ni noda soko vata ena Radio Bula Duavata me yacova tiko ena 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula ragone, ena veivanua duidui eso ni semati kemuni tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Me noda vanua lomani o Viti, Merika, mai Peritania, Niusiladi, Australia, na veiyatu yani na Pasifika, vakatalega kina veimatanitu lelevu mai Esia. Ni bula vinaka mai Canada, vakatalega kina vei kemuni na veisema tiko mai ena veimatanitu lelevu ena ceva kei Merika, se mai South America, na gauna, Sivi toka vei keda na 3 ena 18 na miniti ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. O yau Peci Lanovo na nomuni dau ni veiqaravi, daru a veitalatala na noa, au a vakamasuti kemuni me daru mai sema tale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia ni sa rawa oya, sa dua na ka na ka levu ni vakavinavinaka ena vuku ni noda mai veirai tale ena matanavotu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Beka sa vakaraitaka, e dau dua tu ga na kerekere, dua ga na like, dua na share, kevaka da sa veisemati tiko ena live ni Facebook page ni Radio Bula Duavata. Talofa lava, bula vinaka tau, mai Apia, mai Samoa, Jeli Nua Magi, ni bula vinaka kemuni Magi. Vakatalega kina mai vei Sir o Kingsland, mai na Midlands, mai Peritania, ni bula vinaka, marama mataqali, Lucy Seru. Ni bula vinaka kemuni, vakatalega kina vei Peci na Matakarawa. Bula, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veiqaravi kei na vuvale. Sister, vakatalega kina neitou turaga ni koro levu na Tenderloin, bula vinaka Elaitia Tamai Beka. Malalaga Vesi. Vinaka na baci sema tu mai Liverpool mai Australia, vakatalega kina vei Solomoni Kila ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Wasea, wasea, wasea tu na nodatou veitokani. Tou tekivu vei iratou na naita na malumu ni tobu kei Nei Vaukura. Au vunia lo na gagadre qo, e. So era kaya ni sa veca na uluqu. Levu ga na ka au kuvutaka, e. Ni bula. Thank you. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domo ni veivakamarautaki ya mai vei Jerry Vakawale Tabua kei ratou na matailolo totoka na Seniua ni Ucui na Qarawai vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata San Francisco, veimama sara tu ga vei kedaru na 3 na kaloko ena yakavi nikua. Daru lesuva mada na italanoa e vaka me kuruseti Viti sara tu ga ena vica na aua sa oti, na siga nanoa lako cake mai. Dua na marama tau dau kavetanitaka tiko na matatimi ni Viti, Sereima Leoniqila. Noqu vasu tale ga qo, vakaraitaka na dua na post ena Facebook, ka lelevu sara vei keda eda sa wilika. Do we have to win every time to be treated right? Could we get paid the amount due to us? What does it take for our voices to be heard? Do we always have to fight to get what we deserve? Pay us what is due to us. Viral sara na kena veipaisitaki. Oya na nodra post tiko na kavetani ni Fijiana. Ia. Dua na gauna lekaleka sa oti, au sa qai mai kila tale ga qo ni Fiji Rugby Union e tiko tale ga dua na kena trust board, e. E levu sa vakataroga tale tiko ga de lakolako sa one man army taki tiko na cicivaki tiko. O koya sa taukena tiko. Oya na rakavi ena noda vanua lomani Viti. O ratou sa vakaraitaka na dua na gauna lekaleka sa oti. Fiji Rugby Football Union Trust Board has assured the public and the Fijian players that all due payments have been fulfilled. Noqu raica tu mada ga na gauna qo na professionalism ni rakavi. Au raica mada ga dua na breakdown ni vakavolai tu qo, levu sara sa vaka dui loya sara vakalevu. Ia. Se bera niu vakaraitaka yani na fika oya, e vakaraitaka na FRFU TB members, administrator Simi Valetabua, vakatalega kina vei ratou na tabana vakailavo na Fiji Rugby. Ratou sa sota vata kei na manijia ni matatimi ni yalewa Vela Naucukidi. Ratou sa review taka na sosomi e vakayacori, requisition, vakatalega kina na vouchers taucoko sara. Vakaraitaki na gauna qo, has assured the public, the Fijiana players, that all due payments have been fulfilled. E sega mada ni macala tiko na veitalanoa oqo, ke a sega beka ni a biu cake na post nei Sereima, sa qai ratou yavala kina se dua na miscommunication e tiko i loma ya. Ia, ya na veitalanoa e yaco sara tiko ga ena gauna oqo. Na rate structure, mai vei iratou na previous admin, e vaka tiko vaqo, Fijiana players receive 300 a day during the World Cup, 100 a day for the Oceania tournament and the Australia Wallaroos test. Rogoca qo, koya levu sara e vakadiloi tiko, eda kila na noda matatimi ni Viti na Fiji Warriors, koya kavetanitaka o Motekai Mare, lai naba 7, eratou a qaqa ena Pacific Cup, e. O ratou tara tiko ga e 27 na dola dua na siga. Qo na veivakadeitaki sara ga mai valekau. Au vaqo, dou. Qori sa qai dua na isau sa lailai sara ga vei ratou na matatimi ni 15, Fijian Warriors men. Rogoca qo. The Fijian Warriors men's team receives a daily allowance of $27 a day, a rate in effect during their recent victorious run at the World Rugby Pacific Challenge Cup. Valenitabua says they are deeply committed to player welfare and exploring partnerships with sponsors to ensure this commitment is upheld. Vakasama, nomuni vakasama ya, o tereni 27 na dola dua na siga ena modern day da sa tu kina qo, e. Example of the partnership. Ia, koya me tou sa kua mada ni tou rai, ia ratou sa vakadeitaki kedatou ga qo. O ratou sa vakaraitaka, settle-taki kece na dues vei ratou na gone yalewa. O ratou na cauravou na kedratou isau ya. 27 na dola dua na siga na nodratou campaign tiko ya ena Fiji Warriors. Ia, da qai vakavinavinaka ni sa ratou saumi rawa na gone yalewa. Keirau veitalanoa tale ga vata kei na marama qo, dua na gauna lekaleka sa oti, era vakaraitaka tale ga mai ni sa vaka kina. Ia, sa da vakavinavinaka ni sa vaka tiko vaya. Eda nuitaka tiko ni 27 na dola, au vakabauta ke 27 na dola me soli vei ratou na timi eratou lako na World Cup qo dua na siga, eratou sa na lulevaka o ratou mai na environment eratou tu kina, me ratou qai mai 27 tiko na dola vaya, e. Sega mada ni macala ratou na ya vica, ia na vanua ya toka kina na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Au a vakaraitaka, au a lavetaka yani vei kemuni na noa, cawiri tale tu na kena veitalanoa ena Facebook. A vakaraitaka mai qo Mr Valenitabua, eda sa tiko vakacegu. A saumi taucoko o ratou na gone yalewa ena vuku ni vakasama oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Kila na cava, kauti keda vata mai. Ni oti ga vica na itukutuku ni veivoli qo, da qai veinanumi ena sere. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Vei kemuni lomani na Radio Bula Duavata, vo e 20 na miniti me 4 na kaloko. Namaka tiko na yakavi vinaka nikua na nodatou program vakamacawa, na qai lai da duavata sara kina vata kei iratou na soqosoqo lotu New Methodist Christian Fellowship, oya mai na veimama ni 6 me yaco yani na 7 na kaloko. Ia, eda toso tiko na noda veinanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka, Agostina Idi. Ni bula vinaka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vani Kelly, Anaisi Jennifer Fullman, Mrs Fullman, vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai Oman, mai Muscat. Ena yakavi vinaka nikua kei iratou na nomu gangs taucoko sara, ra gone iTaukei ni veiqaravi vata tiko mai Oman. Ena yakavi vinaka nikua na koro vakaturaga mai Voua, Tuva mai Nadroga. Bula vinaka, bula vinaka na taukei were ni Dri, ka vakatalega kina vei Meme Nalumekata. Ni bula vinaka, Miss Nalumekata, vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakabula tale ga vei Sister Mubula, Mubula, vinaka na duavata tiko mai Marica Kalouniwaqa kei na nomurou matavuvale ena siga levu ni Davu, sa vakanuinui vinaka tu ya tu. George Tale mai Levuka, naita ni sa bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Sega ni guilecavi tale ga kina o ratou na matavuvale mai Uniontown mai Pennsylvania. Kemuni taucoko sara na qaravi tavi tiko ena veitobu ni waiwai duidui eso mai keri. Dou sa bula vinaka, vakabibi tiko na matavuvale Tabakaucoro. Dou sa bula vinaka sir, vinaka na dou sema tiko mai na Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka tale ga vei Sireli Loga ni Moce kei na nona matavuvale, vakatalega kina vei David Johnson ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou sa na sureti iratou sara mada na Waikaula kei Tavua ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou lai saitaki Dakuwaqa mada, e. Sa tiko beka i vei na yakavi vinaka nikua? Dela ni teveli, ni sa bula sir. Ia, o kemuni. San Francisco, me kauti keda vata mai. kemuni na yakavi ni veiqaravi edaidai ni talanoa ni yasana vakaturaga e tolu CBM. Ni sa bula vinaka na itikotiko vakaturaga mai Lalagavesi, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Cakau, na Aisokula, na vuvu ni vanua o Cakaudrove, kei na kena mataivalu ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina na itikotiko vakaturaga mai Caumatalevu, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Macuata, Taukei Bolatagane. Da vakabula saka tale tiko ga i Valelevu, nodra itikotiko na gone turaga na Peresitedi, ratou tiko na kena ulu veiliutaki ena gauna oqo. Vakatalega kina itikotiko vakaturaga mai Cakaunitabua, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Bua kei na kena mataivalu taucoko sara. Eda rogoca ya na kena italanoa, na dalo, na veipaini mai Seaqaqa, na aua ikamikamica, na ka taucoko ya e sema tiko kina oya na yasana vakaturaga e tolu vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kevaka na vakataroga tiko na gauna, vo toka vei keda e 8 na miniti me 4 na kaloko. Oqo na Radio Bula Duavata, nomuni itokani, dau ni veiqaravi Peceli Nanovo. Dua na ka na noqu marautaka, au dau marautaka tu ga na veigauna taucoko sara na noda dau veitokani ena veiyakavi. Au sa qai mai tara tale ga e nanoa e dua na veivakadeitaki, e dua na marama e tiko tale ga mai Australia, oya na nodatou veitalanoataka tiko na nona volavola cake na wekaqu o Sanimo, ena vuku ni nona saga tiko me veidutaitaka vata oya na ka era rawata tiko na Tui Australia, era cakacaka tu vaka caregivers, era cakacaka na vanua ni vakamate bulumakau, o iratou vua ni kau kei na me vakatautauvatataki vata kei na veidinadinati vakayacora na NEC vata kei iratou na Australian Foreign Ministry, ni o raica na kena idavodavo e biu toka, lelevu era dau vakataroga tiko, levu sa dau vakatarogi tale ga na gauna sa oti, era tukuna era sa wale, era oca, era tukuni ra tauca, me ra vakasinaita e vica na vokete vua ni kau sa ratou veisisivitaka me ra rawa ni qai veisaumi vinaka kina ena dua na siga. Ia ni da raica toka mada ga ni vakafika mada ga se vakailavo, na vuravura oqo, era dau tukuna tu i Amerika, time is money. Kena ibalebale kevaka ni daru dabe tiko vaqo, daru dabe lala tiko, e sa vuka sara tiko ga e levu na nomudrau ilavo. Kena ibalebale na gaunisala cava ga o na saga mo na hustle tiko kina, mo na rawata tiko na ilavo. Ia kevaka o na raica tu eso, so mada ga ra cakacaka tu na office, era suka ga mai vaqo na yakavi, era kele, ratou bale, tomi tavaya, oti au raici ira tale na vanua ni recycle. Oti sara sa ra baci lai qusi i lai lotu ni valenivolavola. E va tu vaya baleta ni sa sagai tiko me ra sota oya na rede, na inisua, na ka taucoko vaya. Ia, e levu ra qai tukuna tiko na concept vata qo, era kauta sara tiko ga yani baleta ga ni malumalumu tiko na noda ilavo mai Viti, era kauta tiko kina na vakasama, o, tou lai kauti ira ga mai qo, baleta ni ra rawa ni ra vakatokai qo me ra cheap labour, ra mai cakacaka i ke, tou saumi iratou tiko ga na rate ke me ra cakacaka tiko mai kina ena nodra veivanua. Ia na veika tale ga ra cakava tu na first world countries, kevaka o na raica so na veimataqali sporting goods kilai levu ena noda vuravura, ko na brand names. E liu a dau manufacture taki sara tu ga na vanua ga era originate yani kina. Ratou sa raica qo, tou na saga dua na kena gaunisala me tou na cut cost kina, tou sa qai subcontract taka, ra qai konitarakitaka na veimatanitu lelevu mai Asia. So ko ra dau bula tu ga ena 1 na dola, 2 na dola dua na siga. Ra sa qai lai laveta vakalailai na nodra bula, me ra sa qai lai bunotaka tu na kena cula tu na canvas, sa qai me vica sagavulu tu na drau na dola ena veivanua lelevu ya. Io, ya na kena term taki tu na bula ni vaqarai lavo noda vuravura, capitalism, e. Sa vaka da exploit taki kina o keda ena vuku ni vakasama ga. O, au lako e dua na vanua levu qo sa lai cakacaka kina. E levu ke dau vakataroga, na cava o sega ni lako kina Australia vata kei Amerika, mo cakacaka sara ga na standard vata kina, baleta na veiqaravi o na rawa ni lai cakava e vaya. So era qai tukuna sega. E veitalanoa kea na ivola, kevaka e tiko vei iko na ivola, ena qai vaya. Ni kemudou se fresh off the boat sara tu ga, dou se qai lako ga mai Viti, sa na dou na mai vakatautaki ga vei keitou na ka keitou solia vei kemuni. Au vakabauta sa va tiko vaya na kena veitalanoa ena gauna oqo. Ia, dua na marama sa qai vakadeitaki au mai, e va sara ga na kena ilakolako ena gauna oqo. Ni o lako yani, me vaka ga na kena ivakarau ga mai na noda vanua lomani o Viti, kevaka o na cakacaka yani dua na kabani, rawa ni o tekivu sara tu yani ra, sa na qai o lako cake tu, ena vaka tale ga kina me sa na oya, na sega ni lako tu ga yani, o sa lako sara mo lai match taka tiko na rate mai na matanitu levu ya. Ia vakabauta na ka kece au sa vakaraitaka tiko. E levu era sa cakava nodra homework, era sa nanuma sega. Au vaka vei au kevaka meu na sacrifice taka ga i ke 1000 noqu vua ni yaqona dua na yabaki me qai le lima na yabaki ya. Sa sivita sara vakavica na ilavo ena rawa mai kea. Io, levu sa tukuna ga o sega. Talia, au sa tu qo i Viti, au sa wawa vuki tu ga yasayasa. Vinaka cake vei au meu sa lako mada yani valagi, meu lai struggle taka tu kina. E rua na tai ena lako kina na vakasama oqo. So era lako, sega vei Talia, kevaka e 92 na dola se 72 na dola dua na siga na caregiver mai Australia, na caregiving, koya na contract. Ia au sa na lai cakava ga. Baleta ni dua na gaunisala mada ga au sa biuta kina noda vanua, au sa lai vaqara bula tu ena matanitu levu ya. Vakavinavinakataki tiko vei na nodratou sema tiko mai na matailawalawa oqo ena yakavi vinaka nikua. Ratou sa kerea mai dua na sere, I Vei na Noqu Dina, mai vei iratou na Serau kei Matani se Lala. Na qai vaqarai mada, vinaka Miss Lala Gavesi, me nanumi kina na sere o Mere Lalama, Talitha Raikoti, Margaret Caginibua. Vakatalega kina vei Maca Raiyawa, vakabibi vua na tavalequ Mrs Waqanisau, e gade voli e sere ne ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Mesake Talaboko, mo bula, mo bula, ke rawa ni qai dua tu na sere me nanumi tu ga kina na lewe ni vuvale mai Ono Small. E Lautoka na itikotiko vakaturaga mai Koroi Vabea, nodra itikotiko na marama Tui Ono. Bula vinaka na kena veikoro taucoko sara. E loma ni yasana vakaturaga o Kadavu, se na tikina o Ono. Mo sa bula vinaka. Me nanumi tale ga kina o Miss Vuki Raf. Wehei. Welei, welei. Sa volai tu qo i Ono Small, Vuki Raf mai Sacramento. Sa volai tu qo ni o sa overstay tiko mai Sacramento. Tou sa gadreva tiko vakalevu mai Viti mo sa gagaji mada yatu. Dриodrio tiko na draki Kemode mai Lautoka. Ke sa rawa ni lesu mai, murubula, murubula, murubula vinaka. Vinaka Mesa Talaboko na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka, ni sa bula di mai ko mai Suva. Vinaka saka vakalevu na dau sema tu mai na veiyakavi. Vakatalega kina vei turaga naita, keirau dau veikacivi na yaca rogo levu qo na Dela ni Teveli. Bula vinaka sir, Viliame Seniasi, ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale ga vei Viliame Vereivalu, vakanuinui vinaka tu yani, vakatalega kina vei Lela Nasovi mai San Jose, vakatalega kina vei Nau Seivora, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Nau Pasipa Nene Levu, mo bula, mo bula kemu, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni ta niu o ni vakayacora sara tiko mai tabana i qore ena yakavi vinaka nikua. Brother Simeli Bola, mini macala baci cawiri tu ya na noqu bro ga ena vuku ni vasavu ba e tila tiko, tiko beka mai Petaluma ena Sonoma County se mai Santa Rosa. Brother sa tiko mai ya ga. Ia, na vanua o veiqaravi tiko e, keimami sa loloma vakabibi tu yatu na veiwekani rabailevu ni Radio Bula Duavata. Ni vakatoka vei keda e 1 na miniti me 4 na kaloko mai Nabukelevu mai Kadavu, sa kauti keda sara mada vei iratou na matailawalawa vinaka, na Voqa Kamica kei Matanibola. Ratou na weka qo, brother Simeli. Rosi ni Yasawa. Ni sa bula vinaka na Rosi ni Yasawa taucoko sara, ni sema tu mai na yakavi vinaka nikua. So e Rosi, so e viavia Rosi, so e tatadrataka me vakarau Rosi, so e votu ni Rosi, ko e vinakata tiko me Rosi. Qai mai banibani tu yani. Bula, bula vinaka mai Petaluma. So e Rosi kaukauwa, so e Rosi malumu, e. Oh, sa koya ga ni. Bula vinaka turaga mataqali. Marika Tivitivi. Kui tu ga vamalua na Waimanu, e mate. Ia sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni talanoa ni Sigadavu na vanua oya mai vei iratou na matailawalawa totoka, na Voqa kei Nidelaivaga. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai, au kila ni veitaravi tiko na nodratou sere na wekada mai Vanua Levu ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitomani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata. Au na vakadeitaki keda ga, au a tukuna tiko ni dua ga na noda porokaramu eda dau vakanamata kina half an hour, oya mai na veimama ni 6 ki na 7, noda veitalanoa tiko vata kei, ni vosota, na noda lotu vakamacawa, ratou dau veiqaravi tiko mai kina. Qase levu kei na radini qase levu, di soqosoqo lotu vinaka na, well, New Methodist Christian Fellowship, ena veiyakavi ni Vukelulu taucoko sara. Ia na aua ni 5 na kaloko, me vaka ga ni rakavi ena noda vuravura, e curuma mai e vica na phase, e. Kevaka o na vakamuria vakavinaka keda italanoa, William Webb Ellis, ratou a qito soka tiko ga mai rugby, na vanua cavutu mai kina o vuniwai Paula Qereti, sa mai kila taucoko tale tu na noda vosa mai Viti, mai rugby, mai Igiladi. Tomika cake ga na polo ya, sa qai cicivaka, ratou sa qai veimulumulo, ra veitackle-taki tiko, sa qai drop-taki mai na kena lawa, na veika taucoko ya, sa curuma tu mai na amateur stages ni rakavi. Me yaco mai na 1994, 95, 96, 97, sa tekivu me semi-professional mai valailai. Oti ya sa qai mai fully blown professional entities sara tu ga, dua na makete kaukauwa na noda vuravura in the world of sports is rugby union. Ena gauna sara ga oqo. Ia, e vica na cauravou mai na noda vanua lomani o Viti era lako curuma mai na phase ya, mai na amateur me yacova na gauna ni, se me amateur, semi-professional, sa lai professional sara. Na yakavi nikua, keirau na veitalanoa tiko vata kei dua na turaga kilai levu sara na vuravura i rakavi ena noda vanua, Luke Erenavula. Era sa vakaitikotiko mai Seattle na gauna oqo, ra dau qito na vitu, Niusiladi, matatimi ni Viti, 15. E levu vei keda sa kilai ira tu na turaga weka oqo. Ia, na yakavi nikua na qai da veitalanoa tiko nikua, e semati tiko ga ena vuku ni vakasama ni nodra sa taroga cake tiko ira na qito tiko na gauna oqo na kedra isau ena noda valenivolavola ni rakavi. Ia na vuna au na qai lai taroga sara vei ira e muri. Ia, ni qai nanamaki tiko mai. Vei kemuni na turaga, marama ni Nadroga, ka so tale ga vei kemuni sa de beka sega ni se rogoca se raica na turaga oqo Luke Erenavula. Keirau na qai veitalanoa tiko yani ena 5 na kaloko ena Radio Bula Duavata, me na kauti keda vata tu ga mai na veiwekani ena veigauna taucoko sara. Qai wasea tu ga yani na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au sa vakaraitaka tiko vei kemuni, ena dua na gauna lekaleka mai qo da na qai veisemati tiko vata kei na turaga ni Nadroga oqo. Baleta o koya e dua vei ira na bula mai na vuravura ni amateur me lade mai ena vuravura ni professionalism ni rakavi, e. A vakavinavinakataki tiko na veitokani Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou oqo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Lincoln. Io. Na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena, caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu oya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ka mo sa gole, ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei iko buna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, oh. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Now this be another Viti Vibes and Treehouse production. Music Medic. Unity through music. You know the dignitary. Well, in come the thing called Love X among can't come up front. Red, red wine goes to my head, makes me forget that I still need you so. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kevaka o a rogoca na sere oya, kevaka mo a sega ni vakaraitaka tiko na dramu kei na yaca e muria toka ya, au sa nanuma sara dua na turaga ni Aferika lagasere tiko ya. Turaga kai ga, Kini Cava, eratou na Original Fijians, na italanoa ni wai ni damudamu talei, koya e buli ga mai me wai ni kana, kua ni tara vakasivia, na vakavuna tale na sisi ni yavamuni ena qaqa ni sere, a qai lai vakacuruma toka i loma ya o Kini ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 4 ena 27 na miniti, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa kaukaua sara tiko na veitalanoa, kevaka o sa qai sema tiko mai, keirau na veitalanoa tiko ena dua na gauna lekaleka mai qo kei na dua turaga dau rakapi, Luke Erenavula. Sega wale ga ni qito ena noda vanua, oti mada lai qito tu mai Niusiladi, au kila vaka ga qo kevaka me a toso tale beka na nona rakavi, au kila sa lai qito tale tu beka mai na timi ni Japani, e. Ia, eda na qai veitalanoa tiko ga ena dua na gauna lekaleka mai qo. O, ena 5 na kaloko eda na qai sema tiko kina vata kei turaga Weka. Kilai tani ena 1997 Rugby World Cup, veiliutaki maqosa nei turaga ni ovisa vakacegu, Rupeni Ravonu. Dua na combination vinaka ya. Dua na kena stalwart ya, Jope Tuikabe, vakarelax tiko qo i Santa Rosa o Weka. Kei ratou tale vica, vica sa ra vakacegu ena vuravura qo. Da vakavinavinaka ni so era sa tu tale tu ga i vavalagi. O koya eda na vakarau veitalanoa vata qo, sa vakaitikotiko tudei tiko qo i Seattle, e Merika, ra vakawati sara tiko yani ena itikotiko vakaturaga mai Nadurovesi, na nodra itikotiko na gone turaga Tui Ono. Malo, malo bula Father. Nuitaki ni daru na qai veisemati ena 5 na kaloko. Kevaka o ni qai veitarogi ira mai, taroga au vakaraitaka tiko qo, oya na link mai na gauna ni amateurism ni rakavi, lade mai na professionalism. Semati tiko ga qo ena vuku ni keda sa vakaraitaki mai na Fiji Rugby Union. Na Fiji Warriors na gauna na campaign, Pacific Challenge, sa qai vakayacori oti qo. Ratou a qaqa kina, au vakabauta a vakayacori tiko mai Samoa. Kedratou isau, 27 na dola dua na siga, e. Levu era sa vakataroga tiko na gauna oqo, na veika taucoko oqo e ceuraki mai ena nona vakaraitaka tiko o Miss Leweni Qila, na noda kavetani ni 15 ni yalewa ni Fijiana. Me cava tale me keitou caka, me keitou sa na wini, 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 wini tu ga, dou sa na qai saumi keitou. Solia mai na, se solia ga vei Sisa na ka e dodonu mai nei Sisa. Ia, nikua sa vola o ratou mai na Rugby House, ratou veivakadeitaki kina Trust Board ni rakavi, mai vei Mister Vakawale Tabua. Dou kua ni leqa, sa saumi oti taucoko na veitalanoa, tiko tale ga kina na marama Madia ena veitalanoa ya. Ia, na kena matata ni veika ni rakavi, eda na vakamuria tu mada ni so na italanoa kei na veika era dau rawata tu ena gauna ni nodra rakavi, ena gauna ya me semati tu kina ena gauna sa da mai tu kina qo, e. Ia, ena qai namaka tiko mai na veitalanoa kei Luke Erenavula, dua na gauna lekaleka mai qo ena Radio Bula Duavata e San Francisco, me na kauti keda vata mai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti ni kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Io, dou bula. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara. Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu oqori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Packers ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Na gauna sa vo toka vei keda e 27 na miniti me 5 na kaloko. Na vakateitei keda tale vei keda na iTaukei da vakaitikotiko qo e California, vakabibi tiko na Bay Area, na Sonoma County, kemudou mai na koro turaga, e. Kila ni lelevu na vanua eda cluster taucoko tu kina keda na turaga marama iTaukei. Ena gauna oqo ena vuku ni kena mai vakasaqarai tu na bula lesu ena noda veivuvale mai na noda vanua lomani o Viti, ena gauna oqo. Ia, oqo sa qai sevu ni gauna, au a talanoataka tiko na noa, au na talanoataka tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Ia, kevaka o ni na gole yani, rawa tale ga ni na lai so vei kemuni na merchandise ni Radio Bula Duavata, so na T-shirt kei na veimataqali roka, na veimataqali size tale ga. Vakatale ga kina so na vouchers, e, na shopping vouchers, so na massage vouchers, so na kena veimataqali vouchers tale so. Rawa ni o vola tiko ga mai ena yakavi vinaka nikua, na vosa oqo na Fijian Fair. Fijian Fair se Fijian Health Fair. Ka na vakaduri tiko mai Petaluma, ena siga Vakarauwai. Ka 17 ni siga, 11 na kaloko ki na 3 na kaloko ena yakavi. Veisureti ni vakalewe levu, ena vanua ena vakaduri kina 320 North McDowell. MCDOWELL Boulevard, Petaluma, 94954. Veitokoni tiko kina, se ratou biuta vata na Fijian Health Ministry Fair qo, na valenilotu na Kenani Vou Methodist Church, vakatale ga kina Petaluma UMC, Fijian Ministry, o ratou tale ga na Petaluma Wesleyan Church, Best of All, God is With Us, na Regional Pacific Islander Task Force, ka vakatale ga kina na Radio Bula Duavata. Cava soti na vakayacori kina, sega ni dua na ka ena saumi loma ya. Ni o na lai raici ira na specialist duidui ena vei booth, ena siga Vakarauwai ya. Mai na 11 ga ki na 3 na kaloko ena yakavi. O ratou na tiko i kea, o ratou na veitalanoataka vei kemuni so na veika me baleta na nomuni cegu na cakacaka, se nomuni plan, na retirement plan, o ratou tale ga na tabana ni insure. Una Vunidakua kei ratou na crew, ratou na talanoataka vei kemuni na veika me baleta na life insurance, cancer screening. Kemuni mada ga se nanuma o se bera tauvi au tu dua na cancer na gauna oqo. Kila na cava, rawa ni lai screen taki mada ga me laurai set kece tiko na veika taucoko. Vakatale ga kina na noa, keirau a veitalanoa tiko vata kei na dua na marama mai na hepatitis B, San Francisco, ratou na tiko tale ga kina na nodratou screening booth, hepatitis B, hepatitis B ni gauna ga sa full blown kina tauvi keda, oya na liver, na mate ni liver, e. Ia, rawa ni lai check taki mada ga na nomuni na vakasama ya ni hepatitis B, e nodratou booth, vakatale ga kina na, io, na mate ni suka. Test taki tale ga na mate ni suka, na tubu ni dra, ka vakatale ga kina kevaka sa veidredre tiko nomu rogoca tiko na nodratou kaci tiko na nodratou na gone, se na nomuni dau lomani, dau kacivi kemuni lo toka yani, e. Psst. Bi, ni, na. Sa sega ni rogoca, e. Ko sa qai lako sara ga ni matamu, sa qai lai rai tu ni matamu. Ei, au kaci tiko yani. Sega, iko mo kaci mai cake, au sa tarogoci iko. Ia, ena yaga vinaka tale ga mo ni na gole, ni na lai raici iratou na kena dau, ratou na tiko tale ga ena siga oya. Na siga Vakarauwai, hearing aid specialist. Ena vuku ni isevu ni gauna me na vakayacori kina vei kedatou e California, vakabibi tiko mai Petaluma, na vanua ena vakayacori kina. Oya na Fijian Health Ministry Fair. Rogoca, kevaka vei dua na nomu icocovi, ena siga Vakarauwai yani o gole yani, vola ga mai na vosa oqo na fair, FAIR. Ena nodatou veitaratara tiko ga ena live ni Facebook page ni Radio Bula Duavata. Sureta tiko na wekaqu qo Lucy Tanoa, au kila ni kere sere tiko mai. Kemuni tale ga mo ni na lai test-taki mada. Lai test-taki mada na yavamuni se na ligamuni ena siga oya, Lucy Tanoa kei iratou na nomudou crew. Dou sa sureti, mo dou sega tale ni sureti, mo dou sa lako sara ga yani mo dou lai test-taki. Au kila sa levu tiko na vili niu me yasana qori, na vanua na vakayacori kina mai Petaluma, oya na 320 N McDowell Boulevard, 94954, e. Ia, vakanuinui vinaka, vakabauta ni da lai sota sara yani kina vakalevulevu, gauna vinaka, da lai sota mada ga vakaveiwekani, levu na gauna sa da tu ga na vanua da veiqaravi tu kina, na vakaveisureti vakadua tale ena vuku ni nodatou Fijian Health Ministry Fair, rawa ni lai raici ira kina na veitabana taucoko, au sa vakaraitaka na ya vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ratou veitokoni tale ga kina California Fijian Health Ministry. Bula vinaka Lucy Tanoa, na weka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Alivereti Dike, ni sa bula vinaka. A dua na sere e nanumi kina o ratou na ilawalawa ni Telecom Fiji mai Lautoka, dou sa bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na kena semati tiko na talevoni vei ira na wekada mai na siti kamikamica ni suka mai Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Crew taucoko sara, vakalesilesi ni Vesi Logistics, tale ga mai na siti kamikamica ni suka mai Lautoka, kei na turaga na CEO, Inoke Lalabalavu, Mister Inoke Lalabalavu, Subedar. O koya sa lako. Nuitaki ni totoka tiko na veiqaravi, ratou na boys ena yard, vakatalega kina vei kemudou ena valenivolavola. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na gangs ena Vesi Logistics, oya mai Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei Naisake Atonio, ni bula vinaka, vinaka saka vakalevu na veitokani Atonio Naisake ena yakavi vinaka nikua. Lela Nasovi, mai, voleka tale meu tukuna yani kemuni sa tiko mai San Diego, San Jose, vinaka na duavata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei talatala Jim Swinger, mai Sydney, mai Australia. Tavale, vinaka saka vakalevu na veitokani, sa loloma bibi tu ya tu vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Mesake Talaboko, ia, rairai vinaka tale ga na nomudou sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Stira Drodro, dua na sere me nanumi kina era lewe ni koro taucoko sara mai na Vakawau, Vuna mai Taveuni. Au vakabula mada ga ena itikotiko vakaturaga nei Stira Drodro mai Nasima, ni bula vinaka na gone turaga na Sau mai Vuna ena yakavi vinaka nikua. A very good afternoon to you, Mister Rajen Darshan. Cola vina, bula re, bula sia, vinaka na sema tiko mai, Mister Rajen, ena yakavi vinaka nikua. Watching from Cook Islands, Torika Tinai, vinaka na dou sema tu mai na veiyakavi. Malala Gavesi sa vakasausau tu qo e macawa. E vakatalega kina vei mataqali Marika Tivitivi mai Yasayasa ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka. Au sa vakaraitaka tiko, dua na gauna lekaleka qo da veisemati tiko vata kei na dua sa dau qito rakavi sara vakalevu ena noda vuravura, vakabibi noda matatimi ni Viti ena 7 kei na 15. Dua na gauna defect vakalailai lai qito na matatimi ni Niusiladi. Veikalawa lelevu era qito kina, da na qai mai vakatarogi ira tiko vakalailai kei na so na itaro, so na taro vuni na tarogi vei ira. Ei, noqu weka, na nomu a qito ni timi ni Viti, a via vica tu na nomudou allowance. Rogoca tiko, 27 na dola ratou na Warriors, na ilavo ni Viti, ni ratou keba tiko ena gauna oqo. Levu sa ra kaya tiko, sa sau lailai, e. So ra sa qai liu. O ratou mada na tukada ra gole na ivalu mai Solomoni, mai Malea, ra lesu mai, soli ga vei ira dua na itutuvi, dua na isivi, qai lako tu ena vosa ni veivakalougatataki, e. Ra lako tu na valu ena vuku i Viti. Vakabauta kevaka eda sa bula na gauna oqo, me na via tukuni vaya, dou gole yani, dou lai valuta na mataivalu ni Amerika. Dou lako tiko ena vuku i Viti, qo sa na qai mai soli vei kemudou, kila na cava? Ena viavia rawa, ia sa na viavia dredre tale ga ena vuku ni vakasama ya. Kevaka na dua na rawa ni veiba vata kei au, e au mada ga kevaka na tukuni vei au. Dou sa na vakarau lai valu qori. Valu mada yani vata kei iratou na kai Korea. Se vata kei iratou mai Rusia, levu kei Ukraine mada, e? Io. Dou sa na biubiu tiko qo, dou lako vaqo, dou lai voleka sara ga na border kei Rusia. Dou lai davo toka i kea, dou set up toka i kea nomudou camp. Io. Au sa na vakarogo tu iko na cava sa na tukuni na remuneration package ni oti mai na ivalu, e. Ia sa na vaka ga ya na nodratou itukutuku, ratou na turaga sa bale na gauna i liu. Gauna ni tagitagi valu. Dou na lesu yani. Io. Qai lai soli ga vei kemudou dua na isivi, dua na mativa. Kila na cava? Ya na veiba na caka i ka. Kevaka na dua na via tukuna vaqo niu na lasu, au vaqo, kevaka mo taura na vakasama na gauna i liu ya, se ra tukuna nodratou noda turaga, nodratou noda ratu, e. I liu, e, mo tu vatatama mai, vodo na waqa, mo tu lako i Solomoni, mo tu lai valu. Tu lai qai ratou na Japani, ra sa ra lako tiko mai. Tu lai waca kini kedra toka i cei. Kila na cava? O keitou na gauna ya, na yalodra tu na ka ya, se sega, baleta na cava? Se bera ni lako kina na vakasama ni lavo. Ya se savasava sara ga. Na veikacivi, na veitalai oya, e. Me qai tukuni vaqo, kemudou, dou gole mai na mataivalu ni Viti. Dou lai davo toka mada e dua na border ya, voleka i Rusia, dou vukei iratou mada mai Ukraine na gauna oqo, e. Na keitou isau saka, se. Dou na lesu qori i Viti. Dou lai yadua ga na isivi na mataiva. Kila na cava? E ko mada ga tukuni mai me caka na recruit, me caka na lako. Na veicicivi bula na vakayacori. Se ra sa dau tukuna ga na gone na gauna oqo, na gone na gauna oqo, e. A dua na slang sa dau tukuni tu me yasayasa. Cava na keitou isau ni keitou na lesu mai? Dua ga na ikutari, dua na mataiva, dua na isivi. Dua e yali. Bula vinaka brother Charlie Nawalowalo. Vuku ni veiqaravi tu beka mai Australia, na yakavi ni veiqaravi edaidai. Nina Mokali, bula vinaka, Malalaga Vesi. Sa ka lo kece ga kemudou mai Australia. Dou bula, dou bula, dou bula. Eda vakarau lai valu taucoko, sa na tools down kece mada o keda da vaqara ilavo tiko qo, e. O, na veiba ya, na veiba. Io, sa dina sara na mate ilawalawa totoka, au veisautaka mada na cadratou, e gusu i tuva kei cagi ni mudre. O Elai, qo sa qai tekivu tale ni liu. Mudre ni cagi kei gusu i tuva vei keda, na care nene e bura, e. Ratou qai kila tiko ga mai Nadroga na kena ivakavadewa ni sere. Vo toka vei keda e 8 na miniti me vica beka, 5 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Ia, ratou sa vakaraitaka tale ga mai na tabana ni bokobuka, ena vuku ni kena lai dikevi oya na kaba ni bure na Schooner House, na bure Schooner, mai na Ratu Kadavulevu Schools ena koronivuli rogo, kilai ena vuli na rakavi, levu sara era sa cau isausau tu ena noda vuravura ena gauna oqo, era tekivu mai delai na kaikai. E dua sara ga na noqu, dua na tuakaqu oqo, sa qasenivuli sara tu mai na yatu Masela ena gauna oqo. Bula vinaka, brother. E Peli Botea na Kadavu. Totoka tiko na veiqaravi, brother, sa keimami loloma tu yatu vei kemudou taucoko sara na vuvale. Vaka tale ga ke vei kemudou na, ke vei kemudou taucoko sara. Vei kemudou na gone iTaukei. Mo tu veiqaravi tiko mai na yatu Masela ena matayavi ni Davu, e. Ia, mai na vakadidike eratou vakayacora, tabana ni bokobuka, vakadeitaka tale ga na gone turaga na Prime Minister na nona official page ena Facebook. Oya ni kama taucoko, e tabarua na bure, kama taucoko e cake, vaka tale ga kina e so e ra. Qai so na itaba e cawiri, circulate tiko na social media. Oya ni so na drau ni veva ni Vola Tabu se sega sara ga ni kama, e. Levu sa ra kurabui sara ga na vuku ni vakasama ya ni o raica. Na dua mada ga na drau ni veva ni A4 tara cake qo, ko vei vavaku vakalailai. Levu sa qai cakava tale tu kea nodra ciri. Sega, baleta ni Vola Tabu ko e vavaku ga. E na kama kevaka na sogo tu vaqo, kevaka e zip taki tu, e na kama ga ni vaqo e tuba, e. Ia, e levu sa ra tukuna ga, sega, kevaka sa rawa ni yavu na kaukamea, kevaka tale ga e sa rawa ni kama na hardwood, e dodonu me rawarawa sara na kena kama na iVola Tabu. E vica na iVola Tabu na vuli ni sere laurai ni ra se tu vinaka sara tu ga. E so na kena drau ni veva. Ia, e na me ra qai vakadeuca ga o ira na dau ni veika vakayalo na veitalanoa ya ena yakavi vinaka nikua. Ia, na ground floor ni bure oya, e kama tale ga, e sega soti sara ni levu na ka, kena ibalebale na structure, e rawa ni na vakavinakataki ga yani, tara cake tale. Sa vakadeitaka na Prime Minister, e rawa veisiko tale ga yani, liu vei ira na Minister ni Vuli, turaga naita Honourable Aseri Radrodro, era lai vakaraica, era lai vakadeitaki ira na gonevuli that help is coming. Lako tale ga yani na turaga na Prime Minister me vaka na nodra koronivuli ga mai Nukuvuto, ena vanua era qai lai tini tale ga kina na nodra tour oya. Ra vakadeitaka ni dua na gauna lekaleka qo sa na tara lesu tale kina me ra, ni ra lai tomana tale kina na vuli o ira na gone, ra bure sukuna tiko. Ena gauna qo vakaciri loloma tale ga na noqu vakawilika toka e dua na ivola, a qai volavola kina e dua na cauravou i vale vei nona nana. Na keitou ului, keitou vata tu na mataka nikua, raisi dal, dua ga na isogo ni kuro, keitou kana vata tu i loma. Sa vakaciri loloma dina noda nanumi ira tu na luveda era vuli tu ena koronivuli Ratu Kadavulevu School. E so vei keda moce vinaka tu i vale ena siga e kama kina na bure oya, ia o ratou na cauravou mai na bure sukuna. Kila ni levu sara na drive tale ga era na vakayacora tu ira na old boys, ena vaka tale ga kina vei ira na itubutubu na dau ni veisusu ena gauna oqo. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na cauravou ni a vuli, gone yalewa tale ga, e, ni a vuli, ni a lewena na bure Ratu Sukuna, se na Sukuna House, ena veigauna sa oti. Vakavinavinakataki na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. O ratou tale ga na tabana ni bokobuka mai Korovou, ratou dua na veiqaravi levu tale ga ratou vakayacora ena vuku ni bokobuka mai na Ratu Kadavulevu School. Vakabula tiko vei Sir Nacho Daunitutu, ni bula, bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua kei ratou taucoko sara na nomudou ilawalawa. Oya na dau ni bokobuka, se kemudou na veiqaravi tiko na tabana ni bokobuka mai Korovou, dou a lai veivuke sara tiko vakalevu kei na boko na buka mai na Ratu Kadavulevu School. Tiko na vuku ni vakasama ya, vakabula tale tiko ga vei dua na qo Bi Camarogo, dua na gauna lekaleka sa oti au raica ni a tiko voli mai Niusiladi. Kila sa tiko tale beka qo na noda vanua lomani o Viti, o Bi, kei iratou taucoko sara na gangs mai Walu, se na tabana ni bokobuka levu ena koro turaga levu e Suva, na veimataqali watch, ratou dau code taki tu, e. Na red watch, na blue watch, na green watch, beka se Au vakabauta beka na red vata kei na blue watch. Au vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Tiko na vuku ni vakasama ya, vakabula tale ga vei naita Malakai Vereivalu. Au kila ra veiqaravi tale tiko ga na siteseni i Bokabuka ena koro turaga levu i Suva naita. Vinaka vakalevu sara Mala na veiqaravi vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vakabula vei Mala Lagavesi, kerea tale tiko ga me dua na sere vei Nina Mokali, bula vinaka. Marama Yanu, Seni Laga Kali Biu, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakatalega kina vei noqu brother, au sa vakaraitaka tiko yani ya, Charlie Nawalawalu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, brother Charles Nawalawalu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Lela Nasovi mai San Jose, vinaka na dou sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Nanumi tu mada yani ira na gonevuli mai Ratu Kadavulevu School ena yakavi vinaka nikua. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Rosiloa Davuinikaciaso. Na sere ni vucu oqo e vadugu sa kure na domolo. Lu'umi keda na egu ni ma'aka. Vakaloga a avi ni Kalou o Amada warani wasei ira na maka. Ubu kovi me vanua vinaka. Cake mai na ivakatagi. Tu cake mai daru cowiri tale mada. Warai na kalei mo taqayataka. Cavu dua rua la na yavada lei yadi. Muria mai na ivakatagi. Tu cake mai. vosa vei ira na qase, ua ni lako sara tale. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Radio Bula Duavata, vica na sere da rogoca toka, e dau vakatokai tu na Laca Drau ena Radio Bula Duavata. Ena kena da sa qai rogoca oti ya na italanoa ni kaivesu ni dodomo mai vei iratou na Leba Boiyawa e Lomainasau. Au vakaraitaka tiko ni dodonu meda veitalanoa vata kei turaga Weka Luke Erenavula. Au sa na kerea tiko nomuni veivosoti, era sa kere veivosoti tiko mai, e vesuki ira tiko na nodra cakacaka, ra nanuma mera sa na suka totolo ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ia, dua na wekada lelevu era dau talanoataka sara tiko na nodra biuta cake tale tiko na nodra video, era sa dau viral tale tu ga qo ena Facebook mai na noda vanua. Era vakaitikotiko tale ga ni Merika. Au nanuma mai sevu beka ni gauna me keirau na veitalanoa mada yani, me na vakararamataki keda mada se cava mada era cakava tiko na turaga mataqali qo, turaga Naivuruvuru, Verata mai Tailevu, sa qai tiko qo me keirau na veitalanoa rawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Meda rogoca sara mada ga na lomana se cava, dua nodra movement, se dua nodra toso ni vakabauta, se dua beka na ka ni nodra old scholar, se dua beka na ka ni nodra matanitu, na vanua era cavu saka tu mai kina. Ia, na turaga, era na qai da veisemati tiko e dua na gauna lekaleka mai qo, Apenisa Rabuli Nawaqatabu. Apenisa Rabuli Nawaqatabu, eda na qai veisemati tiko ena dua na gauna lekaleka mai qo ena Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Vakavinavinakataki na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni se qai dabe cake o matanisiga, biu tu o lutu meu gole ki Waima, au vakamuria sobu tu na wai ni Bukariva. Na sala ni lori au na ki gole kina, koro ni yasana au sa na sivia, ki vale ni bula levu mai Vunidawa meu laki curu kina. Isa le oilei, diva na marama nasi era tiko voli kina, nodra tau itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Rovasi Mava kei Bulou Mereia. Noqu davo koto me rua na macawa, au vakadikeva nodratou cakacaka, kila na yaloqu ni sa na qai takali, dina ga na noqu baca. Ena vukumudrau na marama malovata, o Yani Lusiana kei Rovasi Mava, ni sa i kemudrau dina ga na vola siga kalokalo ni mataka. Sa na kidacake o malawa ni mataka, e basika mai o Adi Lusiana, me mai daramaka ena ruku ni tabana, na mita ni katakata. Qai muria mai o Rovasi Mava, me mai solia na mequ wai ni katakata, vaka sara ga na igunugunu ni moli ni sa dreu vinaka. Sa na liwa koto ena cagi caucau, vakaciri loloma na iboi ni senikau, na bua kei na moli kei na seni vugadam, ena dela ina cau. E curuma na utobu au marau, vuni kei na seva niu sa vakamau, me kau ga mai na kia meu mai lotu mate e loma ni vale kau. Isa le oilei, diva na marama nasi era. Tauri au. Sua daru mai toso vakamalua. Taura tale, tauri au. Tekivu mada na vude ni marau. Taura tale, tauri au. Sua daru mai toso vakamalua. Taura tale, tauri au. Tekivu mada na vude ni marau. Au lade au cawiri au lao. Cava i sabuna sa na yaco. Vakabauta ni na sega tale ni daro. Na musua e rui wananavu. Daru budu tiko vakabalavu. Mai na tolomu me mokota e yasaqu. Taura tale, tauri au. Sua daru mai toso vakamalua. Taura tale, tauri au. Tekivu mada na vude ni marau. Rauta me na kele rawa sese. Sa na vakarau na tasere. Gauna cava beka daru mai sota tale. Tu mai ko cei bolebole, sa rauta mada dou sa moce. Veitalatala isa au sa gole. Taura tale, tauri au. Sua daru mai toso vakamalua. Taura tale, tauri au. Tekivu mada na vude ni marau. Rauta me da kele rawa sese, sa na vakarau na tasere. Gauna cava beka daru qai sota tale. Tu mai ko cei bolebole, sa rauta mada dou sa moce. Veitalatala isa au sa gole. Taura tale, tauri au. Sua daru mai toso vakamalua. Taura tale, tauri au. Tekivu mada na vude ni marau. Taura tale, tauri au. Sua daru mai toso vakamalua. Taura tale, tauri au. Tekivu mada na vude ni marau. Taura tale, tauri au. Sua daru mai toso vakamalua. Taura tale, tauri au. Tekivu mada na vude ni marau. Au tutani tu, dreva tu, mo lesu mai. Oh, lesu mai. Kovola, kovola, leila. Meu gole sara. Daru dai mai vei ira. Oh, bera mai. Vei tu mai. Sega ni matata. Sega ni matata, sega ni walawa, bobe takia. Sega ni matata, sega ni walawa, bobe takia. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na gauna sa vo toka vei keda e 24 na miniti, 24 na miniti. 24 na miniti tale ga na noqu sagasaga toka na noqu turaga mataqali qo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. O ni na raici keirau, ni keirau sa vakaraici kemuni sara tu ga yani ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Au vakaraitaka ni a dodonu me da veitalanoa kei dua na noda vulagi, mani sega. Ia da vakavinavinaka ni ra sa vura saka tiko na turaga mataqali ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Turaga osooso sara na turaga qo, levu sara tiko na nona vidio a biuta cake tiko. Ia nikua meda na kilai ira mada vakavinaka, se o cei saka mada o ira, era cavutaka tu mai na koro cava, ra vasu, ra tautauri vei, ra tekivu saka mai vei nodra bula me yacova mai na vanua sa ra mai tiko kina qo e Amerika. Kei na veika tale eso e matailalai me baleta na noda vulagi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni se bera ga ni tekivu, se da sa tekivu tiko, me vaka ga na kena ivakarau, matai, keimami sa vakabula saka tu yani vei kemuni turaga mataqali. Vinaka na nomuni solia tu nomuni gauna, mo ni dua vata tu mai vei keimami ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni rawa mada ni vakamacalataki kemuni mada, sa vakarorogo sara tu ga qo Viti kei na veiyasai vuravura, vei keimami, me kau sa vakaraitaka, meda veikilai, ka vinaka na veikilai, meda veikilai vakavinaka sara. Na vanua ni cavu saka tu mai kina nomuni koro, ni koro ni vasu, kei na veika matailalai tale eso vaya, daru sa qai tosoya tu ena nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, mataqali. Vosoti au, turaga mataqali. E dua na bulukau e toka e keri me o ni na on taka kina me rawa ni keimami na rogoci kemuni. Ena nomuni talevoni ga qo. Nomuni talevoni. Io, ni na tabaka kina. Kemuni na rogo, kemuni na warai kemuni. Qori keri. Sega, se e dua na vanua qori e tiko kina e dua na bulukau. Mo ni na tabaka me keimami na qai rogoci kemuni yani kina vakavinaka. Da na tiko wawa tiko meda na rogoci e turaga mataqali ena yakavi vinaka nikua. Mata. Wasawasa meu sokota mo laurai. Kuileca tu kemu irairai. Na tadra ga au raici iko tu. Lakeba, o Lakeba, kemuni vitanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, ciriko tu mai na yatu lau. Vakarau me daru veisotai. Maravu tu na draki e wai. Au masuta tu ni kua ni veisau. Sota ena bula kei na marau. Lakeba, o Lakeba, kemuni vitanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, ciriko tu mai na yatu lau. Lakeba, o Lakeba, kemuni vitanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, ciriko tu mai na yatu lau. Sega ni yali vei au. Udre mai na cagi ni tokalau. Na uso ni biau tale vei au. Na yanuyanu mai na yatu lau. Lakeba, o Lakeba, kemuni vitanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, ciriko tu mai na yatu lau. Vakanoyadra na nukunuku waciwaci. Na saqalau levuka kei waitabu. Kedekede cere sara, rai tu ki wasawasa, vatuwaqa, tikotiko vakaturaga. Lakeba, o Lakeba, kemuni vitanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, ciriko tu mai na yatu lau. Ciriko tu mai na yatu lau. Ciriko tu Laivi au, laivi au, mo laivi au. Meu lako ena galili. Mosi vei au niu lesuva na kamica. Ni noqu domo. Ko cei me sosomitaki iko? Me mai taukeni au, me solia na marau. Era bini tu ka dau na dau domoni. Sa iko dina ga na kena rosi. Ena veisiga kei na kena veibogi. Kemu kamica ena sega sara ni oti. Ko cei me sosomitaki iko? Me mai taukeni au, me solia na marau. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko ena vuku ni noda veisemati na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Tiko mai sa na dua, turaga mataqali. Ni bula vinaka turaga mata. Vaka vei au se rogo lailai tu beka ga na nomuni talevoni, nomuni volume ni talevoni ni rawa ni tosoya cake vakalailai. Bula vinaka turaga mata. Ia, dua na vanua oqo e keirau sega ni veisoli vinaka tiko kina na ni rau rorogo vata kei turaga mataqali. Au sa na tukuna mada oqo vei koya ena dua na itukutuku. Me na saga me na unmute taka beka na nona button. O, koya, ni bula vinaka. Bula vinaka, sir. Bula vinaka turaga mataqali, au vakabauta sa qai donu yani na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, sa veisemati taucoko na kalokalo, na vula, na veika taucoko ena noda vuravura oqo. Rawa ni daru mai sota kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Sir, na tekivu mada na nodaru veitalanoa, vakabauta sa koya qori. Au sa rogoci kemuni tiko yani qo. O yau ga meu na vosa tiko yani vei kemuni. Mo ni na qai sema tiko, io. O ni rai ga mai vakadodonu sara ga qori. Qori, au sa rogo sara tiko ga qori. Ia. Okay, sa daru na tekivu na nodaru veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. For the benefit of the viewers, qo na Radio Bula Duavata, vo toka vei keda e 10 na miniti me 6 na kaloko. Lelevu sara sa ra sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Lelevu sara, qai ra dau rogoca ga na yacamuni. Ra tukuna, o, sa baci dua tale qo, dua tale qo, dua tale qo. Tekivu ni vakamacalataki mada i kemuni mada ga na yacamuni, vanua ni cavutu mai kina, kei na veika matailalai tale eso ni se bera ni daru toso tiko ga ena nodaru veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata. Vinaka, vinaka vakalevu. Na yacaqu saka o Apenisi Nawaqatabu, au ulumatua ni Iliasa Dovuloco. Ni na kila vinaka na liuliu ni Fijian Nationalist Vanua Takolavo Party. Koya mai mai vakaitavi ena vuaviri ena 2000. Na marama tinaqu, au vasu saka i Buratukula. Na koro na Tokalau. Au vuli mai na Suva Street, mai Suva. Tamaqu caka bisinisi, caka real estate. 8 na yabaki noqu vuli na Marist. Marist Suva Street. Ia saka. Ia. Lai tini sara na Lelean. Oti mai na Lelean, lai vuli pailate sara i Motueka Flying School, mai New Zealand, i South Island. Lesu tale mai, mai vakaoti na vuli pailate i Nadi, mai ni cakacaka vei iratou na FAG. Na gauna ya se ratou toki na, toki na FAG, o ratou na Akoi. Ni na kila vinaka ratou na family na Akoi, ratou millionaire mai Viti. O ratou na waqavuka. Noqu waqavuka na FAG qai vakayacani tu vei Serevi, vakayacana tu na Waisele Serevi. E dua na Harbin Y-12, a lako mai China. Kena kapiteni sara ga vosa tiko yani qo. Dou dui kalakala tu na waqavuka qo, a boro ya na dua na turaga ni a vuli mai na Cawaci. Koya qo na, cava tale beka. Ia na itukutuku ga vakalekaleka ni vuli, au cakacaka na FAG. Yacova na 2000, sa mani sega niu cakacaka baleta gona na vuaviri, sa mani mai tu kina qo i Merika baleta na veimauku, na veika e yaco ena 2000. So I've been here for almost 20 years. Na sa vakalevu dau, na se bera ni daru tara takoso tale ena veika matailalai tale eso, ni vakaraitaka ni vuli mai na Marist Suva Street, oti ya ni dewa i Davuilevu, ena Lelean Memorial School, ni boarder i kea, oti ya ni gole i Niusiladi, lai vuli pailate mai, mai vakaoti e noda vanua, ni vukataka sara na waqavuka rau veiyacani vata kei turaga naita Waisele Serevi, ena Air Fiji, na gauna ya ratou se taukena na matavuvale nei James Akoi. Da kila vinaka tu ena gauna oqo, na Harbin, e? O kemuni ena kena vica na nomuni vakaraitaka tiko ya, ni tekivu vuka na yabaki cava, lai cava na 2000? Io, au vuli tale ga mai na Cathedral. Mai Marist au lako na Cathedral. Cathedral, vica tale noqu koronivuli, lai vuli tale ga mai vei qori i Levuka. I Levuka i Levuka Public School? Sega, i na Methodist School na Delana. Delana. Io. Baleta ni se gone sa keirau dau Au kaya baleta gona na mateni. Na sala ni bula au muria mai ya. Ba mani lai lako sara Lelean, lai lesu mai ya. Io, tamaqu sa qai vuli, lai sauma noqu vuli pailate i vei qo, i Motueka, Flying School, mai South Island. Lai vakaoti kea na vuli yale, sigi, tekivu mai kea qai lesu mai Viti, au sa sigi via lesu tale, baleta na lasa i Viti, baleta ni sa dola tale tiko ga na flying school mai Nadi, sa mani vakaoti ga i kea, mani cakacaka sara vei iratou na Air Fiji. Au tekivu cakacaka beka na 93, e? 93, lai lako cake meu kapitani. Lai, au kila, 94, 94 se 95 au sa kapitani. Kapitani mai ya, yacova sara ni ka. Yacova sara ni lai vakacegui gona baleta na vuaviri na 2000 niu sa brand-taki meu terrorist. I was the, ka ratou tu, o Sena sara ga qori, Sena's boss. O sara ga tukuna o koya niu terrorist, yeah. Everything has a cycle, e, gauna qo sa veilewai tiko Sena's, yeah. Sa da veivosoti veisereki. Hopefully she does well, e. But anyway. Koya sara ga, baleta na neitou yasana o keitou na operations, e. Operations, a tukuna o Francis, koya manidia ni operations, meu job tale. Io, meu job tale. Qai cigi gona ga mai kea o Sena's, nona, so beka na, se macala so beka na veiqati. Sa qai mai tukuna o koya sega ni rawa ni vei job tale. E, sega ni nona department, sega, o koya sega ni lewa, o koya dua tani na department. But anyway, koya ko sa qai vakavuna gona na lade mai qo, mai tu qo. Via 20 na yabaki. Mai ya, qai lako mai ya, e levu na kavoro, e, kavoro ni matavuvale, kavoro, levu na ka e yaco, e, levu na ka e yaco. But anyway, tou sa na vakamalua mada ga. Vakamalua me tara tu ga mai o ratou mataqali, o qai sauma tu ga ni me ra ni qai build up kina veika ni veikila, e. Vinaka saka vakalevu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na noda vulagi tiko ena yakavi vinaka nikua, turaga mataqali, ko rau vakaturaga mai Naivuruvuru, Verata mai Tailevu, Penisa Nawaqatabu, eda sa rogoca na kedra itukutuku era pailate ena gauna oqo, ka da sa vakavinavinaka tiko vei ira ena vuku ni nodra solia tu nodra gauna, ena vuku ni kena kuruseti Viti sara tiko na nodra vakasarava tiko na nomuni video eso. Ia, ni sa mai tekivu na nomuni bula i Amerika, o ni tu tu ga, o ni a tatadrataki Amerika mai e nomuni vuka tu, se o ni a sa dau veilakoyaki tale na vakaso na vanua na veiyasai vuravura, ni se bera ni o ni mai yaco mai Amerika? Se o cei, na cava e vakavuna na nomuni gole mai Amerika? O ni vakaraitaka na nomuni vaqaqara ga se ena vuku ni kena sega ni vinaka tu beka na nomuni vuvale na gauna ya? Orait, ni mai oti na vuaviri ya, au sa butuki valagi oti vakalevu, e. Au lako mai Amerika, lako i Niusiladi, lai sara qito, lesu tale yani lai job, lako sara i Australia. Na gauna yaco kina na vidro e kea, na kena, na neitou vakasasai, e. Keitou vaka ga na manumanu mai noda, vaka na kuli. Na domobula ni keitou vakasasai ni sega na iyaragi. Ni sa suka tale na iyaragi ya, sa qai yaco e dua na ka vakaloloma vei keitou, ko qai lai yaco sara na veimauku mai Kalabu. Ko levu ra motu, mate kina. Levu na e sega ni document-taki. E dua na ka vakaloloma sara yaco vei keitou. Ia, na ka qo, e sega ni rawa ni dabeitaki Bainimarama na, baleta o ratou sara ga na GCC, o ratou mai tukuna vei George Spade me suka na iyaragi. Keitou sa tukuna na Nestlé, kua ni suka. Ke suka na iyaragi, e sega ni betena na vuaviri. It's no use, there's no purpose. Cava me suka kina? Ko gona na power struggle i loma ni, e tiko tale ga na power struggle i parliament na gauna ya. Ia, ni o ratou, o ratou qai mai involve ga ni sa rawa na ka kece. Ia na ka kece e organize-taka na vanua Takalavo, Fijian Nationalist Party. Na levu na rai ni vakadinadinataka tiko qori noqu mataqali o Peceli Vuniwa. E rai ni vakadinadinataka na ka qo ni ratou lako yani na GCC, ratou sa qai vakacula na daliga i Spade. Sa sega ni vakarorogo vei tata o Spade, sa lai vakarorogo vei iratou na GCC, sa mani suka na iyaragi, caka na veimauku, keitou mavoa keitou, o cei me beitaki? You ask yourself. O cei me beitaki ena 16 na yabaki na veiliutaki qo ni ka? Beitaki iratou ga na GCC. Koya au tata tiko kina vakalevu na GCC. Baleta na mavoa e kitaka vei na grassroots people. E? Ko levu na gauna niu raica na GCC, e vakananuma tale vei au o ira na mavoa, ira na mate, o ira na marama. Marama ni vanua, turaga ni vanua, ra buturaki na nodra qavokavoka. Na cakacaka ni ului. Full military gear, assault. Assault-taki tale na taukei, na mataqali turaga ni valu vakacava qo. Na mataqali tamata vakacava me lai tu na GCC. Me buturaka oti na nona tamata me qai lai sema tale na GCC me qai tamata ni veivakatulewa. O cei na tamata, o cei na turaga, se turaga ni valu, me drotaka na nona tamata na gauna sa yavavala tu kina o Viti. E, me qai dro. O ratou vadakai. O ratou vadakai, o ratou. O ratou sa qai mai tukuna na GCC me keitou vasuka kece na dakai. Soli ga na dakai, na moni kau kota, sega ni ona cake. Na kena dro kece ya ko lako tu qo, ko sa yaco tu ga mai qo. Vinaka vakalevu, turaga mataqali, au kila ni levu sara na veitalanoa eda sa rogoca me baleta na veika e yaco. Au kila ni o kemuni a tu sara tu ga ena loma ni lovo kei na nomuni matavuvale, wili tiko kina na nomuni qase ena gauna oya. Ia, koya sa i koya sara beka ga ya ni sa kauti kemuni mai Amerika, ni sa biuta yani na nomuni cakacaka vakapailate, sa brand-taki ga mai na nomuni matavuvale ni lewena na Takolavo, sa lai ratou lai tukuna na nomuni veiliutaki mai na tabacakacaka ni waqavuka mo ni lesu yani, so sa ra tukuna kua. Ia, o ni sa gole mai i Mereke ena gauna oqo. Au kila ni e levu era dau tukuna se tu ga eso na veika lalai dau tu ga vata kei keda. Au kila ni kemuni sa vakaraitaka ni sa vosoti ira, dina ga ni so na ka lalai se o ni tu ga vata kei kemuni, levu era se sega tiko ni kila. Ena gauna oqo ni sa gole mai qo i Mereke, sa ni vakaraitaka mai na 2000, sa mai 20 vakacaca tiko na yabaki na nomuni mai tiko. Ni mai vakaitikotiko e liu e California, ni sa vakaraitaka ni sa tiko mai Washington na gauna oqo. Ia, Na nomuni mai tiko e Mereke, au sa vakaraitaka tiko e lelevu, e sa dau vakaraica tiko na nomuni video, e levu era tukuna oi na stunts ga mai ni nomuni turaga itubutubu, ni se valataka kaukauwa tiko ga ena gauna oqo se vaivei. Ia dina kece qori, baleta au se qai sucu mai keitou sa involve tu, sa curuma tu na noqu DNA. Na nationalism, e? Au kana vata kei iratou na kena qase, tou sa ke Sibuta Droka. Keitou dau veiwekani vinaka sara. Ia se bera mada, au via lesu tale mada vakalailai, se bera lesu mai. Ni se bera lesu mai, a levu tiko, na neitou vale. Mai vale au under pressure, na mataivalu tu i tuba saravi, e reitaki, reitaki, reitaki. Au sa sigi tu i vale, keirau kei tata, keirau sa dro, keirau sa na, ko na prosecution. E, prosecution ya. E sega ni, au sigi vinakata me tauri vakamama na part ya. Ena noqu, my own country. E, ko au valataka, au boletaka. E, we were prosecuted like dogs. E, I wanna get that straight. But na mataivalu, they were there all the time. Sa qai keitou veidroyaki, sega wale ga o yau, lelevu na nationalist keimami veidroyaki vaka na kuli mai na vanua, levu. Na ka ga kalougata kina, because I was a pilot, I had visa. Torawa. Levu ko ra sega ni vakavisa, ra moku, ra moku, ra tobo, ra moku. Levu na veimoku. E levu, ke bale lesu ga na vakasama ya. E rawa ni ra tukuna tale ga mai ni o kemuni o ni drovaki ira mai. Drovaki cei? Drovaki ira mai na wekamuni, baleta kemuni vakavisa, kevaka o ni a vakavisa taucoko ni gole mai Amerika. What else to do? We had, e sega na iyaragi. What was the best thing to do? Na iyaragi sa suka, baleta ni sa vinakata na DCC me suka. O ratou sa mai tukuna me suka. Me cava, me da tiko, me da moku. E vinakata. Raica na moku vei tata, tamaqu, sa curu mada i loma, se lesu mai tuba se moku ga. E? Koya ena mavo ni moku. E levu e taura vakamama ya. Na rara musumusu ni sarisari, na drodro. Baleta ni se bera ni experience taka o kemuni na domobula ni ka qo. O ira na experience taka na ka qo, era na kila what I'm talking about. Kila, levu taura ga vakamama, o, qo, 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 oti. Segai. Na kena revurevu ni effect na ka ya, e effect taka sara ga na bula. Torawa? Au vinakata mo ni kakua ni taura vakamama na ka qo. Io. Baleta ni ke tukuni mai qori niu dro. What else to do? That's the best idea. Dro. The only difference ga vei keimami, I had visa. Torawa? Na noqu job as a airline pilot. I had access to that, kila? Ko gone ya, na au sa qai rua na choice. Lako Australia se lako i Amerika. Au sa gone dau lako mai kea dau veivutuni. Dau vinaka cake vei au meu lako Australia, baleta ni sa dau lelevu tiko mai kea. But anyway, me vaka dau tukuna na noqu video, everything is about choice. Nomu galala, nomu digidigi, you live your journey. Io. Ni mai tekivu i vei Amerika na nomuni gole mai? Oi, au, na noqu, au dro mai, au, ko na imatai ni noqu lako mai, qai sigi vakacegu na yaloqu. Oti na 2000. Au mai tu i Palo Alto, California, e? Palo Alto, io. Io, mai tu i California, vei rau na veiwatini marama ganequ, Naomi, vata kei na turaga na watina o Niko. O, mai tiko qai sega ni, I was missing my dad, e, vaka ni, vaka I felt, vaka e dua na betrayal, e, vaka ni vesu koya qai bula o yau, e. Qai sega ni cegu na yaloqu. Ia, na pressure na gauna ya sa bau bibi. Au sa qai vakasamataka tu. Keu lesu tale qo. Meu lesu tale Viti, e rawa ni, au vinakata meu lako yani Viti, meu qai tatau vinaka mai vei tamaqu na gauna sere mai kina. Baleta ni kaya on and off, e, au tia so na gauna lako na prosecution. Au sa qai lesu tale yani, au lesu tale yani. Donuya sara tu ga na gauna vakarasuki mai kina o tata. Io, qai lako mai o tata ya, e dua na ka veivakurabuitaki vei au. Na nona vesu tu ya, Mareta, na dua na noqu Vola Tabu. Eratou saini kece tu kina. Au qai solia vei tamaqu na Vola Tabu qo, e vakavure vakasama, e vaka tamaqu e sega ni dau tara na ivola qo. Io. Ko gona qai lako mai ya, sere mai o koya, au sa tatau vinaka vei koya, au tatau vinaka vei koya, baleta ni sere mada mai, ni sere mai ya, se ni sere ga mai sa galala. Sere mai ya se caka tu ga na prosecution ya, e. Ko na veiboko, ko ga vosa cake vaqo baci. Sa qai waraka toka me dua na gauna mo qai cila mai. Lako mai, au sa qai lako ni vaqori Hawaii. Hawaii, Maui, e. Au sa qai lai toso ga i kea na lotu LDS baleta gona na Vola Tabu ya. Sa qai vaqara Kalou mai kea. Na dodonu ni vaqara Kalou baleta ni ko na veika sa yaco, e sa kavoro matavuvale. Tata sa prosecute-taki levu na property ni tamaqu levu tu na property na vale, levu na ka va, taka vakalawaki. Na gauna vesu tu kina, levu na property keitou lusitaka. Sa qai lako mai au, sa qai mai tekivu gona mai na karua ni noqu lako mai qo. Ko na matai ni lako mai, lako mai Palo Alto, lesu tale yani, sere mai o tamaqu, sa qai cegu na yaloqu. A vaqo, sa qai dro qo, sa qai dro niu sa vamoce tatau vinaka vei noqu ratu, e. Io, sa qai lako mai ya, sa qai lako gona i vei qori, i Hawaii. Sa qai mai Hawaii, au tu mai Hawaii, au vakaraica tale tu ga na ka veika e caka tu i Viti. Au nanuma me lako sobu me oti ga, me disappear ga, me guilecavi. Baleta ni se tu ga vei au, vaka au lako mai, au se via lesu ga yani. Baleta na noqu job mai Viti job vinaka. E da mai cola vatu, ko na ka ni stone wall, na ka vaya. E mai kila bau struggle toka, ia sega tale ga ni veirau sara na, vei au mada, e vei au ga ya personally, e. Sega sara ni vinaka vei au, but I had to do it. But na ka, but at the same time, au rai tale tiko i Viti, me gauna me ka kina ya mo lako tale yani mo lai caka, baleta au kila niu na lako ga qo, au na lai raici neitou manager ga na through. Na noqu job, e. Mai lako vei au ni dau cakacaka rawarawa, qai sau vinaka. Kila? Vinaka vakalevu sara, turaga mataqali mai Hawaii. Oti yani sa qai lesu tale mai na mainland. Daru sa na tara mada yani na uto ni nomuni tekivuna. Na, o ni sa vakaraitaka tiko ya mai nomuni tara ga na iVola Tabu ya, ni sa, o ni vakaraitaka mada ga, sega ni dau wiliki na iVola Tabu ya. Tamaqu, keitou sega ni dau lai lotu na Siga Tabu. Neitou siga ni gunu bia, neitou siga ni picnic, neitou siga ni barbecue. Na Siga Tabu. Io, na Siga Tabu. Niu raica ni solia mai tamaqu, au vaqo, dua na ka, kunei kina na qase qo. Na qase qo e dau vaqara ga na ka e tiko kina kaukaua, na ka ilavo, na kaukaua e kila. Au qai vaqo, dua na ka e tiko kina, e. Vaka e ka vou tale vei kemuni ni solia mai vei kemuni nomuni qase na iVola Tabu. Ka vou sara ga. E vaka e sega ni normal, e. Au sa qai kauta mai na iVola Tabu ya, au sa qai tekivu vacereka mo vasaqara na cava mada e tiko i loma qo, koya kunea o tamaqu, e. E cava, koya mas kunea e dua na ka. Mas kunea e dua na ka. Io, nomuni lako mai Amerika, o ni lako ga mai ni sa mai vakamuria tu na ka o ni cakava tu na gauna qo, se o ni lako tale ga mai na bula ga o ni tu kina mai Viti, na gunu bia, na vavereverea? Orait, noqu lako mai ya, dua na mavoa levu, e mavoa levu sara ga. Na veika yaco ya, na vei, kila na kavoro, e, na mosi ni tu, na tamata ra sega ni kila ya. What was going, lako tu i loma, e, na, vaka e, na veimavoa titobu i loma, e. Ni dau vakamataka. So na gauna dau vaka mo dau vunitaka na wai ni mataqu, e, so dau veivakaraitaka. Ko na kena mosi ya, ai channel, noqu channel taka ya, qai lako gona i kea. Na gunu, na veika. E se sega, e sega ni taucoko. E sega ni taucoko. E lailai yaco sara na kena veimata level, e se sega. Baleta ni e levu na ka e yaco e dua na gauna ya, au sa qai raica kina na veika ya. Au sega ni dau raica, e. Au sa qai raica kina na veiwekani dina, na veiwekani liumuri, na levu na ka, na mavoa mai, kila na mai Viti, baleta ni, e? Dua na ka na levu ni ka dau cakava tamaqu qai keimami vakasasai vaka na kuli, vaka e dau mavoa tale kina vakalevu, e. Kena veika tale so, mai keitou, vei keitou na lewe ni soqosoqo na Fijian Nationalist, dau lako mai na itukutuku, o tacidatou ya sa tobo. Oi, sa cava? Dau lako tu ga na neimami contact, e. E, o ratou se baci, io, qai tu ga, lako mai so na information, o cei qori sa leqa. Na ka e lako tu mai na vanua ya, e tamata sega ni kila ni lako tu ga na ni keitou vaka e dua na family, e. Vaka e dua na, ni keimami kana vata, keimami veiwali, keimami gunu mai Suva qori, keimami lako sobu na campaign na veivanua, keimami dau veilasamaki. A vanua takolovou, e. E rogo toka ni mate ya sa dau vo toka, kila, vamavoataka tale vakalevu na mavoa sa tu rawa, e. Moku tale o tata na, 2006 beka. Six beka se vica. Moku tale. Sa sere mai qai moku tale. Koya sa vu. Ia, vakabauta sa na tarai kemuni sara ga na veika sa yaco tu vei kemuni ena nomuni sa mai tu i Merika. Vei kemuni sa qai sema tiko mai na Radio Bula Duavata, sivi toka vei keda na 6 na 10 na miniti. Noda vulagi, turaga mataqali Apenisa na Waqatabu, au vaka au sa vakaraitaka tiko, dau levu tiko na nona video. Lelevu era dau tokona, levu era sa dau vosa saqata sara ga na veika era dau vakaraitaka tu ena vuku ni tosotoso ena bula ga ni nona vaqara tu na bula veisiga. Da rogoca tu ni tukuni na nodratou matavuvale, picnic na Siga Tabu. Picnic, siga ni gunu, siga ni vakaveitalia. Ia oqo, sa keimami sa na sema mada yani, o kemuni sa tukuna na cava mada na ilakolako, baleta e levu, vata, e va tiko vaqo. Kemuni na gauna ni tekivuna kina na nomuni video ni tukuna oqo, sa mai tauyavu oqo e Washington DC na valenivolavola ni matanitu o Verata. Vakalailai ga o ni sa vola tale vaqo, sa sega o Verata. Oqo sa matanitu ni Kalou. Oti ya sa baci vakalailai tale, sa baci tukuna oqo ka ni Davuilevu na koro dredre. Vaka e confuse tale o keimami na vakamuri kemuni. Ke sa lako tale, ei, o turaga mataqali oqo e sa cava tiko ena gauna oqo? Sa varogo tu qo Viti, ni vakamacala mada, e cava e veiveisau tiko kina na mata ni cagi se na veimatanitu o ni saga tiko mo ni bulia ena gauna oqo? Vinaka, vinaka saka vakalevu. Na valenivolavola ni matanitu Verata baleta na noqu kai Verata, and I wanna take back home na uluna, na veika kece mai rawa vei ira na wekaqu mai na koro. Na vei project au nanuma au sa mai raica tu i ke, me ra lako mai na neimami kawa, me ra mai rawa ka. E levu na vakadinadinataka, ko mada ga na noqu tu qo, noqu mavoa tu qo, levu na ganequ ko tira mai, me ra mai cakacaka. Sa ra rawati ira vinaka. Sa ra tara vale mai noda. Rawati ira vinaka sara ga. Ra vamotoka, ra tara nodra vale, tabarua, tabatolu, dua tale tu na canteen. E a gona na tatadra me baleti Verata, baleta niu gole mai Verata. E vata kei Jisu ga. He came for his people and they rejected him. And they nailed him to the cross. The same principle. Koya ko understand taka kina. Ko mani kena veika e yaco na gauna ni vuaviri, au sa qai raica na veiwekani dina mai Verata. Na veiwekani liumuri. I'm not saying all, but e levu sara ga na liumuri. Na veika e yaco vei tata, ena matavuvale mada ga, e. Sa qai au raica toka vakamalua, sa koya rawarawa kina vei au noqu biuta laivi na veiwekani. It's no longer important to me. Noqu biuta vakatikitiki, e. Ni o Jisu mada ga e sucu mai nei Jerusalemi, e kai Nasarea, na Nazarene, e Nazarene. E vaka kina o keitou, keitou na neitou yavu tiko mai uca ni vanua. Na yacana tiko na Muduvau. Io, but a lot of people e sega ni taleitaka. But sa yaco mai na gauna qo, sa sega tale ga ni kila, sa sega tale ga ni bibi. Sa bibi ga vei au ko na matanitu ni Kalou, baleta na matanitu ni Kalou, e lewa kece na matanitu Verata, na matanitu vanua, na matanitu ni loma ni matavuvale, na veimatanitu kece ga. Baleta ni matanitu kece qo, na matanitu kece qo, ena lai sema ga vei na matanitu ni Kalou. Ke mani matanitu Verata, matanitu o Toga. Na veiwekani kece tiko na, ni da vulica na kingdom principle, sa na qai kila na kingdom government. Once you understand kingdom government, sa qai o na taura rawa kece na veika da vulica tiko. Baleta keda sa da lako mai qo na democracy. E? The rights of the people, e? Ko e duidui. Ko e levu ra vosavosa, au understand taka tiko na ra vosavosa, sega ni ca vei au, sa rogo na kila, au let it slide, because ko tukuna na Vola Tabu, my people perish for the lack of knowledge. But anyway, ko gone ya, ko na kena lai veiveisau na lai tekivu vei na, ratou na Lelean, keitou na Lelean Old Boys. E sega wale ga ni contact vei ratou na Lelean, o contact tale ga vei ratou na Old Boys mai Cathedral. Baleta na ka qo sa rui rabailevu. Au tukuna tiko na noqu video, o Merika, ke lako mai o Viti, ke lako kece mai o Viti, se vo levu ga na iyau. E? Kena ibalebale turaga mataqali. Na ka o ni vunautaka tiko qo, kemuni vinakata mo ni laveta e dua na bula mai noda vanua lomani o Viti. Ni kaya tale mada, sega ni vinakata meu cava? O kemuni, na ka o ni cakava tiko ena nomuni video, O ni gadreva tiko mo ni laveta e dua mai na nona bula mai Viti. Me mai. Ke bale iko vinakata, ni vinakata me ra lako mai Amerika se me ra tiko tale ga mai Viti era prosper tiko. Toroa. Qai ra lako tiko mai na veiliutaki qo, qai sega ni vakacegui vinaka tiko. Ko na itavi da vakanuinui tu kina me ra kitaka. E? Au tukuna qo, dua na ka vakati Viti me rogoca. E? Nationalist ke veiliutaki mai Viti ke na election caka qo. Dabe ga vaqo, taura constitution vaka mai viritaki. Set up e dua na ka me cici tu kina, caka tale e dua na ka vou. Vaka sara toka ni nationalist. Radical for the good. E Subuta, e sega ni lomalomarua. E? Koya ko raica tiko yani vaqo, ratou lai vakamenemenea tiko e dua na constitution. E force-taki vei keda. E force-taki. E sega mada ga ni da vakaitavi kina. Tukuna vaqo na vosavosa, dua na vosavosa qo. If it's, cava na yaca ni vosavosa? If it's illegal, if it's, if there's, ke sa sega ni dodonu, e sega tale ni dodonu me da rokova. Tara ga, vakama, kolotaki kea, bulia dua na ka vou. Lead the nation, lead it. E koya tale na lako yabeyabembe tiko i Wanavua. Sa levu na noda loya, ra lelevu tu qori na noda loya. Bring in those heads. Kauta mai qori, me da dabe vata. Me da dabe e dua na constitution, me marau kece lewe ni vanua. E, lewe ni vanua, lewe ni soqosoqo lotu, me da tiko ena dua na tikotiko. Eda loma, da dua vata. E vaka ga na yaca ni soqosoqo nomudrau retio qori, dua vata, e. Eda dua vata, drodro na ilumu ni Kalou me rawa ni prosperous na vanua. Maleka na vuli. E sega na struggle ko me da lako tu yani me da lai vavarau ni ka ena noda vanua, e. Me da vakavakarau ni ka ena noda vanua, sa da oca mai. Na vakalevu, na vakalevu, turaga mataqali, vei kemuni sa qai sema tiko mai. Da vakavinavinaka tiko vei mataqali Penisa na Waqatabu, noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Kena ibalebale, e rawa ni na veiveisau tu ga na yaca ni matanitu, e dua tiko ga na goal o ni vinakata tiko. Dua tiko ga na goal. To experience heaven, you gotta experience heaven on earth. Your physical life, your body, your lifestyle. Da lako mai ke da raici ira na valagi. Ra sega ni dua na valenilotu. E dua toka na bilo wine. Ra lako tu yani qori, dua na park qori, ra lai, they overflow. Baleta na principle. E sega tale ra curu waqara tiko na curu i valenilotu me ra, they get the blessing. Era tamata dau soli ka. They give. That's why they prosperous. And they're giving in the right attitude. Ni cavuta tiko qori na principle, e? Ni cavuta mada vei keimami na cava e dua na principle, ni tukuna e dua nomuni video. Sa levu na lako i valenilotu. E sega na principle. Na cava na principle? Ni vakamacalataka mada vei keimami na veiwekani qo. Na principle, ni o wilika na Vola Tabu, au tukuna tiko. Au dau tukuna tiko vei ira. Dou lako na YouTube. Dou raica kina na Kingdom Principle, Myles Munroe. Ni na lai study-taka mai kea ni sa qai vulica na principle. Why do you give? Keda nanuma tiko da soli ka me da bless-taki na tamata ya, me da feel good. No, no, no. That's a wrong idea. You give for you to get blessed. You get blessed, your family get blessed, your generation get blessed and protected. Keda cala tiko na concept ni soli ka vaka, bless-taki au mada mai qori. Sa da dau rogoca vakalevu. Bless-taki au mada mai qori me sega na soli ka, e sega tale ni qo kerea, iko raica ga vaqo, it's an investment. E soli, e vaka na investment. Kila iko au dau draiva mai San Francisco qori niu raica dua na, ko dau, era dau kere lavo. Au sega tale ni via solia na $1. Sega tale ni via solia na $1 se, au dau vinakata meu solia ni vaqo me waqa na matana. Me kila koya. Dua na turaga au solia vei koya $20. Well, this is true story. Mai San Bruno. Lako ga sa biuta ga, au solia vei koya. Noqu cawiri ga ena casino, lai katia mai na casino, raica mada na total investment. But it's easy money when you live principle. You don't have to mo buno, mo struggle, mo vaka, mo cava. Cakava vakarairai. Ka mada ga noqu job. Au raica tu kina na veivakamenemenei ni matanitu ni Kalou. Qo e dua na matanitu ni veivakamenemenei. E sega ni matanitu ni lack. Ke lack tiko, it's okay. But you gotta find out, why am I lacking? E dua na ka e leqa tiko vei na noqu bula. Ko e sega ni vuavuai vinaka tiko kina na noqu, na neitou matavuvale. E levu tiko na veibiu, au tukuna tiko na mai Viti, e levu na kavoro. What are the church doing? E vaka e rawa ni tukuna vaqo, are they not doing their job? Sa na rogo vaqo sa kakabasubasu tu ga na matavuvale, kakabasubasu, mavoa. Mavoa, keda beca tiko na mavoa, na mavoa ni yalo, na mavoa nodra na gone. Ira na marama, sa ra vosavosa, sa ra complain na marama, dou rau sarava tiko. Na mavoa. E dua na ka na noda lai ladelade tiko, da praise tiko, da vacu. It's not bad. That's part of worship. But we gotta deal with the problem. Let's deal with our people. E cava e leqa tiko ke, e cava na dravudravua tiko kina. E cava e kaka vorovoro tiko kina na matavuvale. Tou lesu tale mada vei na vola vivigi, tou raica mada keri na principle tou rawa ni vuli mai kina keri. Meda, e vinaka ni sa tiko qori o talatala. Sa veitori vata na networking sa very easy. Sa qai vo ga meda loma vata ga da cakacaka ena veilomani. Da kakua ni veidusi, da veilomani. Na ka qo, ka qo. Okay, tou sa cakacaka kece va lewe ni lotu kece meda try to solve the issue of, beta qo, ke, da lai saga ni vinaka na veiliutaki ni mataka, ke ka vorovoro tiko mada ga na matanitu ni loma ni vale. Matanitu ni loma ni vale. Tou rawa? Dua tale na principle ya. Sa lai soli ni valenilotu. Sa ira na noda ka, they got the formula, they'll go, they'll take it to the next level. Na vakati tiko mera prosperous, mera rawati ira, mera vo. Raica mada i ke na, ira na noda i ke. E imagine-taka, au sa na gona imagine, isa. Ira na noqu tamata, ira na taciqu, ira na, e vatu qo, dua na ka rairai vinaka. Ni o keda tamata yalo vinaka na kai Viti, tu vei keda. Kila, once we learn the principle, da lako yani da lai veiwasei. Da qai veiwasei tu, da veiwasei tu na principles, e. You just gotta go back to principles. Levu na principles e tiko na ka, e tiko na, lako na Myles Munroe, Myles Munroe, research na internet, au dau tukuna vei levu. Au se bera ni dau lako na noqu video, levu sa kirikiri mai. Keimami sa kerekere me sa lako mai na video. Au dau tukuna vei raica. Ni sa lako na video ni raica, au sa ni research. Kakua na kana buta, kana buta vaka me spoon fed, e. O lailai, you gotta, mo vaqara na nomu vatu talei keri, baleta na vosa ni Kalou e duidui. Ia. Same word, ni dua tani kena revelation vei au, ni dua tani kena revelation vei ira tale so, e. Na vakalevu turaga mataqali, au vakabauta ni sa totolo sara tiko na lako ni liga ni Kalou, ko ni vakaraitaka tiko. Na principle, dua sara ga na soli ka, e. Soli ka, not to feel good, me o vu ni yalomu sara ga mai loma, e, dua ya. Dua tale o ni tukuna na vuvale, eda dau veitalanoataka tiko, e levu rawa ni dau dredrevaka tu na nomuni video, e levu tale ga era dau tukuna, e dau vakavure vakasama vinaka tale ga na ka o ni dau vakaraitaka tu ena so na gauna, e, na bula ni noda saga tiko mada ga me da veivueti vakaitaukei, e. Ia, au kila beka ga, baleta beka ga ni veiveisau tu beka na yaca ni matanitu, ko beka e levu e lai tara tu kina vakatani eso na veika o ni vakaraitaka yani, levu era tukuna, ei, cakava ga qo vakalevu, kua mada na vaqo, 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 e. Ia, na cava mada e dua na ka ko e vakaberei keda tiko vakalevu na iTaukei ena nomuni rai, era, kedatou tou tukuna, e, nodatou na Kalou bula. Ia o ratou na wekada na Idia, very prosperous na nodratou business. Na cava e leqa tiko vei kedatou, ko kedatou, o ni, nomuni nanuma, ko kedatou na bera tiko kina vakalailai? Na vu ni noda bera tiko, baleta ni da, matai ni noqu video, lako yani na nomu identity, o cei o iko. E, o sega ni kilai iko, o sega ni kilai o cei o iko, who the true you. O lako tu mai vei, o lako. Ni o sa lai vulica qo, o sa kilai iko, oti ya mo qai kila na Kalou. Kila? E, kilai iko mada, kila na Kalou o qarava, sa qai kila na nona matanitu, na kena principles. Raici ira na, tukuna tiko ena noqu video, raici ira na Idia, era qaravi Kalou. Ni sa yaco dua na level, ni sa da yaco dua na level ni knowledge, ni vei kila ka e so na revelation solia na Kalou. E levu ira me ra qarava, na free will e solia tu na Kalou. E rokova tale ga o koya na nomu digidigi. Tukuna o koya, I put my word above my name. Ke sega, ena sega ni rawa ni trust-taki na Kalou oqo, me rawa ni vaka da trust-taki koya. E sa rui titobu, e levu na ka tukuna tiko yani oqo, sa rui titobu, vinakata me da tekivu yani na basic. Me qai, baleta ni rawarawa, ira na gone mai Viti, ra gone e vuli. Gone research, e. E dau tukuna mai noda, ra gone kilakila ka, e. Rawarawa sara na vuli. Soli ga ni vaqo bubu formula dau veitalanoa mada i keri. Ira qai ni raica ga vaqo ni cakacaka. Oh. They'll take it up to the next level. Ra na veiwaseitaka na ka qo, na ka qo e dina, e? Rawarawa sara na kena kama na ka qo, baleta na matanitu ni Kalou, me da kila vinaka. Sega ni rawa ni o force-taka na nomu journey o iko vei na dua tale. E? Cici ga nomu journey, cici ga na nomu, cava na nomu iko ni donu vei iko. Ei, da kakua ni via kaseta tale nona journey e dua. Na Kalou vata ga ko tukuna tiko ya, Alpha and the Omega. Na Kalou tale ga tiko qori vei ira na Kalou qo ni sa na kilai koya, o koya e control kece vakadua, e sega ni dua na nona meca. Keda nanuma tiko me nona meca o Setani, o sega, o Setani e cakacaka vei koya, e boy, e talai. Luve ni Kalou tale ga. O koya, e sega tale ni, koya ko Kalou kina o koya. Rawa. Kalou kece vakadua, na universe kece qo vakadua. Me sa na qai raica na rabailevu ni Kalou qo, me da understand-taka. Me da qai understand-taka, ko me da lewa kece tu na ka qo. Qai solia tu vei keda na galala ni digidigi. Na galala ni digidigi e rawa mada ga ni da vakayagataka me da against-taki koya. Yes, e solia tu ga koya na galala. Nomu dodonu, nomu galala. Ia na nona principle, e sega tale ni qai lako mai o koya me mai vaqeqei iko, na principle sa tu ga, vaka ga dua na network ni computer. Sa tea ga na sore ni kau ca, da qai kidacala ga, oi, o koya sa coqa. E vei, sa ratou lai veibulu i kea. Sa da dau rogoca. Sa dau rogoca. E sega tale ni vaqaqara iko mai na Kalou, sa tu ga na nona principle ya. Na universe, e cakacaka tu na universe. O ratou ya, ratou winitaka dua na blessing, oi, sa ratou ga, o ratou na budratou dau, da na trace ga, dau soli ka o budratou. Sa qai tu rawa. Na vakalevu sara turaga mataqali, vakabauta ni lelevu sara ra vakamuria tiko na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Sivi na 6 na 25 na miniti. Kila sa vo ga e 5 na miniti na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ia, eda sa rogoca na nodra talanoa tiko turaga mataqali, Penisa na Waqatabu, ra solia tiko na nodra gauna me da bau mai veitalanoa tu ena yakavi vinaka nikua. Levu rawa ni dredre, levu rawa ni vakasama balavu. Ia, veiveisau tiko na yaca ni matanitu, e dua tiko ga na ka e vakaraitaka tiko turaga mataqali. Tautauvata ga kei na nodra turaga na itubutubu ena kena sagai tiko ga na kena vueti tiko na noda bula na kawa iTaukei. Me da laveti mai e dua na vakatagedegede to prosper at the same time me da qarava vinaka na Kalou. Ia, a cava soti na nomuni nanuma? Sega soti ni da na rawa ni na gole taucoko mai Amerika, se a cava soti da rawa ni cakava so keda na iTaukei, keda mada ga na cauravou na gone yalewa mai Viti, a cava soti me da rawa ni musuka mada ga, me da rawa ni laveta cake mai kina e dua na bula? A cava me da cakava, me da teitei vakalevu se da vuli vakaukauwa? Au, mataqali, au via tukuna vaqo, e. Nothing is impossible with God, e. Nothing. Iko tukuna vaqo, sega ni da lako kece mai. Kila? Tukuna vaqo, nothing. Da raica na wiliwili ni kai Toga e Amerika, e lailai tale mai Toga. Lailai, sumidi sara. Na wiliwili ni kai Toga. Ira qo sara, na wiliwili ni kai Toga e veiyasai vuravura, e lailai tale na tiko mai Toga. Ia. Toro na ka tukuna? Ia. Io. Da qai raica kea ni be blessed. Ira ni ra lako mai Amerika, ra lako tale yani Suva. Ra apply taki tale na nodra visa. Ra lako yani noda vanua. Keda moce boko tu, da wele tu. Sa ra tekivu lako mai. Moce boko. Vaka ga nona moce, nona sucu o Jisu, ratou moce boko na qase mai na Hebrews, e? Ko ratou qai lako yani na tukada tu ya, ko lako lai kau ka ni loloma. E levu gona na ka e, baleta ira tamata yalo vinaka ga. Da mai veiwekani kei ira sa da. Na dau vaqo sa rauta ga me ra kalougata tu na. Ia nodra kawa i ke. Sa ra ovisa, ra loya, ra vakaitutu levu. Sa dua tani tale na level. Dua tani tale, keda se bera sara vakalevu mai vei ira. Da qai lako mai keda qai mai veivisivisivi kei ira. Sega, da lako mai, calm down. Da lako mai keda mai vuli. Kila, kakua ni da veivisivisivi kei ira. Keda qai da luve ni Kalou kece. Ira dau lomani au vinaka ke. Dau lomani au vinaka. Dau raica dua na veiwekani sosoko, e? Veiwekani yalo ni veivakamenemenei vakalou, e? Dau taleitaki ira na wekada mai. Ko gona na ka rawa ni caka mai Viti. Me da vakatorocaketaki kina. E ka qo, e cakacaka rawarawa. Baleta ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Sa ra tiko na qase ni lotu era dau veitavulici. Vakabauta me da veitauriliga, da veitalanoataka, da veiwasei. Da qai tekivu vata me da vaka na solesolevaki, solesolevaki. Kila, solesolevaki kece na veimatalotu, na tekivu sara ga mai vei ira na tubutubu. Tekivu mai vei ira tubutubu na the same, ko na ka ra sa biuta mai na qase ni lotu. Ni ra sa raica na cava, okay, da cakacaka mada ke, me qai cakacaka ke, na ilumu ya, dua na ka na lomavata, na yalovata. Ko a lutu kina ni sa da lomavata, yalovata na luve i Viti. Ka vatalia duidui lotu, se duidui soqosoqo lotu. Se mani lai Hindu sara mada ga. Me da lomavata mada ga, me da lai, se mani matanitu, se mani vakatevoro sara. Me da lomavata mada ga meda cakava e dua na, meda la cakacaka vata. Me rawa ni vueti cake na noda bula ni veivakararamataki, na noda bula ni rawa ka, e. Rawarawa sara, e ka ga ni yalo, e. Me dau tukuna mai, ka qori ka ga ni yalo. E tiko ga na kena yalo, e. E sega ni dua na ka dredre, vakabibi ni da tukuna tiko ni da qaravi Kalou, da qai, au dau betaka tu ga na Kalou qarava. Au dau vata ga, e sega ni dua na ka dredre. Ka tau sa raica oti mataqu, e. Sa vakadinadinataka na experience, sega sara ga ni dua na ka e dredre vakalailai vei na Kalou ga. O keda ga, ko lesu tale vei na digidigi, your choice. E rawa ni o tukuna tiko, io, io, vakabauta, i lomamu, e lomaloma rau tu. Sega ni rawa ni o lasutaka na Kalou, sega ni rawa na Kalou, na Yalo Tabu tu sara i loma. So, e vinaka meda veitalanoataka, sega ni ka ni veidusi qo. Dua na ka vaka mai Viti qo, sega ni ka ni veidusi. Ka ga vinaka, ka ga au tukuna qo, sa da veivosovosoti ga, as a nation. Da veisereki. Sa da raica sa sega ni vuavuai vinaka ya, da veisereki, sa oti. Sa rauta. Da veisereki, sereki kece o ira kaivesu, ira na veivesu tu qori. Ra sere kece. E? Ke sa highest crime in the land, na vuaviri, na treason. E? E cava sega ni ra sereki kina, vosoti kina ira na kana marijuana. O ira na laba. Era ni caka e dua na kena gaunisala me veitauriligataki na nodra sereki. Ena baleta na kauta mai na kalougata ni nona, ena noda vanua. This is true reconciliation. E sega ni vakatikina ga, e. E dua ga, e dua, e parcel, e. Ena sega na blessing. Ena dravuisi ga. Baleta na ka qo, e vinakati meda sereki kece, sa da oca. A veisereki kece, da veilomani. Sa rauta na veika sa oti, sa oti, sa kua tale da veidusi, we just learn from it. And meda reconcile, e? Reconcile, qai caka tu na kena solevu qori mai na Albert Park. Me caka tu, me lako tu, me vica na yabaki. Lako tu ira na tukuni yalo mai na, o ira sa i ku mai na 87, ira na marama. Meda rogoca na nodra history. Mera kataka mai meda rawa ni rogoca tiko na next generation. Dua na ka vakaloloma ratou lakova na. Ena qai vavu na vuli. Da vuli. E cakacaka rawarawa na cakacaka qo. Cakacaka rawarawa. Baleta ni sa tiko kina matanitu ni Kalou. Da qai raica ga ni sa lako yani na kena veigacagaca eso. Meda qai marautaka tu na solevu ni veisereki, veivosoti. Na solevu ni ra tubu caba cake mai na noda ka ra tamata qaqa, sa da veilomani. Veilomani kei ira na wekada na Idia kei na veika kece ga. E kila na China na. Na vakalevu turaga mataqali. Au vakabauta sa matata vinaka na nomuni vakamacala vei keimami na yakavi vinaka nikua. Ko sa vakaraitaka tiko levu era vakamuria sara tu vakamalua nomuni drau ni veva. Na veimataqali matanitu o ni sa buci na Merika, sa vinaka ni keimami sa qai mai kila oqo. Na main aim ga o ni vinakata mo ni vunautaka tiko na veika ga ratou se tomana tu mai na nomuni qase mai liu, na kena sagai tu ga me vueti na noda bula na kawa iTaukei, vakatalega kina vei turaga kai sa ra liu tale ga yani, turaga kai Butadroka, o ni sa mai gusuna tale tu ga ena vanua levu o Merika, da vakararamataki tiko kina. Dua na iotioti nomuni tukutuku, otioti nomuni tukutuku ena yakavi vinaka nikua ni se bera ni cava na nodaru veitalanoa. Otioti ga ni tukutuku qo vei keda na luve i Viti, e? Da yalomalua, e? Da yalomalua. Da veivosoti, da veivosoti, da veisereki. E dua na kaukauwa levu e tiko kina. E tukuni vaqo na vosa ni Kalou, koya e taleitaka ga na yalo e raramusumusu, bibivoro, kavoro, e dasila. Da lesu ga ena true reconciliation, true forgiveness. Da lai hug-taki ira na marama ni Idia. Ra sota kaya na violence na 87, 2000. Dua mada noqu taro vei au, takoso mada, vosoti au. Kemuni sa vosoti ira taucoko ira mokusi nomuni qase, kemuni. Dua, sereki. Sereki savasava. Ira kece qo me kakua tale qai dua na ka ya. Kemuni personally, o ni sa sereki ira taucoko. Na ka qo. Ia na noqu tukuna ni, I'm stating a fact. Na dina ni kaya, na ka e yaco na gauna ya, but na my spiritual. Bainimarama qori, au sereka. Keirau mai, au sereki koya, koya sara ga dau, au sereki koya, sega wale au sereki koya, au vakaraitaka na noqu sereki koya ni au lai tovo tale na nona party. Au lai tovo, au Fiji First. Au sega wale ga ni Fiji Nationalist, au Fiji First sara tu ga. Me vakaraitaka ya na noqu veisereki. Na party sara ga ko ratou mokuti na qase, e levu tu, iko levu, iko sa tamata liumuri, au sega, kauwaitaka cava ni tukuna. E dua na principle au vakaraitaka tiko kina na forgiveness. Turaga. Na vakalevu. Sa koya, turaga mataqali? Na sa vakalevu. Na qase saka tiko, vinaka vakalevu na interview. Sa loloma saka yani, e? Vinaka saka vakalevu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko vei turaga mataqali Apenisa Nawaqatabu, lelevu era dau vakamuria tiko na nodra Facebook page. Levu era vakataroga tiko, sa levu ga na matanitu e tekivuna cake na turaga qori. Matanitu o Verata, matanitu ni Kalou, matanitu ni Lelean. Ia, da vakavinavinaka tiko ni veimatanitu taucoko e tekivuna, ra tekivuna tiko ya. E dua tiko ga na ka e toka mai dakuna oya, me ra veitukuna tiko ga, me ra laveti tiko kina o ira na wekada vakabibi tiko era iTaukei, vaka sa vakaraitaka tiko ya, era valuta tiko mai, era tekivu tu ga tu mai na kena system mai liu, o ira na nodra itubutubu turaga, era mai sotava kina na dredre, na veika taucoko sara. Ia, da vakavinavinaka ni ra sa mai tiko qo Amerika, sa da rogoca tale ga vei ira. Era tukuna moku nodra tata, o ira tale ga ra vakasewasewani, ra biu mai ra pailate. Kevaka ni vakaraica, veitaroga tiko na turaga beka qo a cakacaka cava mai Viti. Era pailate ni waqavuka na kabani na Air Fiji ena gauna yani se bera ni ra gole mai Merika. Kena ibalebale, eda na sega ni tukuna, o, ko qori a caqeta, na turaga qori a caqeta tu beka ga oti a lako mai Amerika, e. Da na rogoca tiko na nodra ivakamacala. Da sa rawa ni kila vinaka tale ga na vanua era toka kina. Era tu sara tu ga e dua na cakacaka vinaka mai Seva na 2000, era gole tiko ga mai, era vakaraitaka tu ga na bula ni vaqaqara. Da vakavinavinaka ni ra sa sereki ira taucoko, o ira era cala vei ira, vaka tale kina nodra itubutubu. Da vakavinavinaka ni sa donu tiko na nomuni vakarewataka tiko na nomuni drotini ena vanua levu o Merika, turaga mataqali. Kei na dua tale beka na gauna na qai gadrevi kemuni na Radio Bula Duavata me mai bula gotei keimami tale mada na vanua sa gole tiko kina na nodatou itosotoso qo. Au kila ni oni na lomasoli tu, turaga mataqali, me daru na qai mai veitalanoa tale ena dua na gauna. Sa kalougata saka tiko na bula, vuavuai vinaka tiko na nomuni veiqaravi mai na vanua oni sa vakaitikotiko kina ena yakavi vinaka nikua, turaga mataqali. Ni vakacegu vinaka, ni moce toka mada. Vinaka saka vakalevu, qaqa tiko, vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu, sir. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. sara Bulia na leqa taucoko, nodra na wekamuni, nei Nei, nei Momo, cei tale qai muri mai. Au bolea taucoko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo, da na qai veinanumi yani iotioti ni noda sere ena yakavi vinaka nikua. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Tara tiko na sala me rawa ni lailai kina na nomuni vakayagataka na livaliva ena nomudou vale. Empower ena Southern California Pacific Islander Community Response Team e vakarautaka na parokaramu saumi ni saumi me vukei iko. Qiri mai ena 626 600 196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vo vei keda e 7 na miniti me sa 7 tale ga yani na kaloko. Ia, na noqu sere vakamoce ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakavinavinaka mada ga taumada vei kemuni na veiwekani, o ni duavata tiko mai na noda tekivuna mai na noda porokaramu ena 3 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Veika taucoko eda rogoca, na sere eda veivotai kina, nuitaki ni ciqomi tu yani ena bula vinaka kei na marau kei na yalo vinaka. Me vaka sa qai vakaraitaka oti ga na wekada eda veitalanoa tiko ena dua na gauna lekaleka sa oti. Turaga mataqali, Penisa Nawaqatabu. Kila ni yakavi tale ga nikua era ni levu era na vosoti koya tale ga, kevaka e so beka na ivosavosa era dau tauca tu, ka sa vakaraitaka. Ka taucoko sa sereka, ka yaco mai Viti, so era dau vosataki au. Ia, sa vaka tu ya na bula ena gauna oqo. Noqu sere vakamoce na bula vakamoce tale ga ni vua na wekaqu na gone Sau, Inoke Qarau, mai Melevani, mai Australia. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni vuvale, vakatale ga kina vei Meli Masibukui, era vakaraitaka tiko na nodra nanuma me vakaleta na veitalanoa sa qai oti ya. Vakabula tale ga yani vei Bulou Radini Toga Bakalevu. Miss Bakalevu, vinaka na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai, vakadua tale. Happy belated birthday vua na marama qo, Miss Kunanitu mai Sacramento. Nuitaka ni o ni marautaka tiko dua tale na yabaki vou ni nomuni bula. Vakatale ga kina vei Luisa Mafi. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa mai cava eke na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Eda na qai mai sota tale ena gauna vata ga, 3 ki na 7 ena siga ni mataka. Me yacova na gauna ya, au sa Kopeci Lanova, nomuni dauniveiqaravi. Sa kalougata saka tiko na nomuni bula kei na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Ni sa tei moce saka toka mada, ni moce, ni moce, ni moce. Isa na veitalatala e dredre. Pachetu, mataka tale. Moce gang. Buna, isubuna.